Awak inong Arab ku nyang meunan jih, nyang saboh model han deuh taeu meubulée mata. Saboh model teuk, model deuh muka-muka. Saboh model teuk, model tôb muka, deuh mata. Lagée ureuëng pakai cadar nyang keunan. Ha, deuh mata meunan. Nyang deuh mata nyan itôb pakai cadar, nyang rak keue meujungkat. Pakon meujungkat rak keue, sabab idong mancong-mancong that. Idong Teungku cukup mancong-mancong, cukup tari lom, idong mancong halôh meunan, idong awak Arab. Ilôn ka lôn bayang laju, meusti tameukawen keudeh u Arab, nyan 15 mayam méuh Teungku hana roh ureuëng idong mantong. Keu lagée idong tanyoe ureuëng Aceh, cit taeu wadah rak likot, hawa tanyoe eu rak keue, ban taeu rak keue, la ilaha illallah, idong lagée lapék duek tangai lam ie. Lagée lapék duek tangai. Meunan teungoh. Ya. Awak Arab cukup mancong-mancong idong. Nyang model itôb nyan, deuh takalon mata, nyang peulupuk mata. Nyoe kulét kuneng ku. Ipakek teuk cilak itam, man kuneng keunong itam. Alheuh nyan bak brôk mata ipakek teuk nyang peue ikheun tau rinong, shadow. Ata biru nyan, biru meukilat-kilat, masya Allah, meupa lagak ku. Nya. Bék neuk atre droeneuh. Itanyoe lheueh tapakek biru, kulét itam, biru dongkor hi. Atai tanyoe ka meu-eu peue nyang iboh igob teuntang lagak bak tanyoe, padahai nam peue hi. Lagée ureuëng inong teumbon, le teumbon, iji biasa ureuëng teumbon takue paneuk. Karena teumbon takue paneuk, geukoh ôk paneuk, maka lagée hi siamang ureuëng. Bak saboh watée Teungku Nabi Musa, Nabi Musa kan jeuet peugah haba ngon Allah, "Wa kallamallahu Musa taklima," dali dalam sifeuet 20, keu dali kalam. Nabi Musa bak saboh uroe geutamong bak Masjid Baitul Maqdis di Palestina. Masjid Baitul Maqdis nyoe paleng mulia. Bak watée geutamong Nabi Musa lam masjid, rupanya hana geusut silop. Watée hana geusut silop, neukheun lé Allah, "Musa, sut silop. Leubeh mulia teumpat nyan ngon silop gata, sut silop." Geusut silop Nabi Musa. I Nabi Muhammad watée Isra Mi'raj, silop-silop ék u langét. Watée trok keudeh bak langét, watée trok bak Aras. Nan teumpat Aras? Bak langét keutujoh. Nan teumpat langét keutujoh? Nyang keu yati langét keunam. Watée trok bak Aras, Aras nyan teumpat nyang paleng mulia di langét. Watée trok bak Aras, Nabi Muhammad geuteupeue Aras nyan paleng mulia, geusut silop. Watée geusut silop, neukheun lé Allah Taala, "Muhammad, bék sut silop. Ék silop-silop ju." Maka Nabi Muhammad silop-silop geuék ateueh Aras. Neukheun lé Allah Taala, "Leubeh mulia silop gata ngon donya nyoe, Muhammad." Maka Allah geumeusumpah, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, lama khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Gara-gara na gata maka lôn peugét Aras. Maka nyan Aras nyan dimiyueb silop gata. Nyang keujeuet silop-silop geuék Nabi Muhammad. Ha, neumulia Nabi Muhammad. Sehingga watée neuék neucok Nabi Muhammad lé malaikat, neupeuék, neupeuék, neupeuék lé malaikat, sehingga watée dudoe meureumpok ngon Allah Taala. Watée meureumpok ngon Allah Taala, Nabi Muhammad geubi saleuem. Saleuem keu Allah, kon assalamualaikum kheun. Meunoe kheun, at-tahiyatul. Nah, nyoe lôn peugah nyoe bacut, nyoe ka ceurita Isra Mi'raj sebenarnya. Kadang ukeue, kadang harôh hana tapeugah Isra Mi'raj, ka muphom bacut. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Peue makna jih? At-tahiyatu segala penghormatan, at-tahiyatul mubarakatu segala keberkatan, salawatu segala rahmat sejahtera, thayyibat segala nyang gét-gét, lillah, meuwoe keu Droeneuh ya Allah. Nyan saleuem Nabi. Rupanya watée geudeungoe lagée nyan Nabi Muhammad geubi saleuem keu Allah, Allah geumeuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Neukheun lé Allah Taala, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Sejahtera di ateueh gata, hai Nabi lôn, wa rahmatullah, dan rahmat lôn kepada gata, wa barakatuh, dan keberkatan lôn kepada gata. Ya, ni Allah meuseulaweuet Nabi Muhammad. Nyoe duek hebat Nabi Muhammad. Nyoe keuh ayat nyang geukheun-kheun, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi." Allah meuseulaweuet keu Nabi. "Innallaha wa malaikatahu," Allah dan malaikat. Man pajan meuseulaweuet malaikat? Aci deungoe. Rupanya watée neukheun, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," Nabi Muhammad geujaweueb, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi shalihin." Sejahtera di ateueh lôn, ya Allah, dan di ateueh hamba-hamba Droeneuh nyang saleh, ya Allah, keu geutanyoe mandum. Watée nyan neukheun lé Nabi Muhammad, "Asyhadu an la ilaha Lôn ék saksi, hana Tuhan nyang lôn seumbah meulainkan Droeneuh, ya Allah. Watée neudeungoe lé Allah, geujaweueb lé Allah Taala, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Lôn ék saksi, gata utosan lôn Muhammad. Nyan Allah Taala geuék saksi. Nyan dum hebat Nabi Muhammad, Allah geuék saksi. Gata nyan utosan lôn Muhammad. Geuakui lé Allah. I malaikat nyang cukup jai nangku malaikat mukarrabun, ban geudeungoe meunan meugeubeudoh mandum geudang. Watée geudong malaikat geukheun, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad." Oh Tuhan, neutamah rahmat seujahteura keupada Muhammad, wa ala ali Muhammad, keupada keuluwarga Muhammad, kama sallaita ala Ibrahim, lagée ka neupeulée rahmat seujahteura keu Nabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, dan keupada keuluwarga Nabi Ibrahim, fil alamina innaka Hamidum Majid. Fil alamina, dalam alam, ya Allah, innaka, sesungguhnya Engkau, ya Allah, Hamidun, yang terpuji, Majid, lagi yang mulia. Ya, nyoe malaikat geubeudôh-geudong mandum seulaweuet. Nyang keujeuet watée tameuseulaweuet geuyue dong. Pakon geuyue dong dia, keunan lagée meunoe. Neubeudôh mandum keupada syedara-syedara kaum muslimin dan muslimat, neudong siat nak tameuseulaweuet. Dum malaikat geudong meuseulaweuet. Mai tanyoe na ureuëng meunoe nangku hana geubeudôh geudong. Geuduek pakon hana beudôh mi. Meunoe nangku sinyak ubeuet that mantong ku halôh that sinyak nangku hanjeuet lôn beudôh. Meunyoe tapreh keu rayeuk, pajan rayeuk. Rayeuk nyan kana laén. Galom kreueh ôn punyueng nyan ka lahé laén. Meunyoe meunan sampai tuha neumeung dong. Kan tacok aneuk-aneuk tapeubeudôh. Geutôi lé sidroe ureuëng pakon hana beudôh, ilôn tuan reumatik teungku. Ilôn tuan asam urat teungku, ilôn tuan aki han jeuet teupat. Hai, watée sakét ka tabeudôh, nyan nyang beutôi. Pakon? Karena seulaweuet jeuet keu ubat. Tadong laju pat nyang mungken tabeudong tamumat, tamumat tadong, tameuseulaweuet sira tameuseulaweuet taniet, ya Allah, teungku ngon beureukat seulaweuet nyoe beuneupupuléh lôn, ya Allah, ya meunan. Aci neueu seulaweuet jeuet keu ubat, karena seulaweuet nyang jeuet keu ubat, na tom deungoe rah. Aci deungoe nyoe seulaweuet ngon jeuet keu ubat, kadang nyang sakét nyang beuleu apai. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil ajsadi wa syifaiha wa nuril absari wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Nyan seulaweuet nyan ubat lom. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ya Allah, neutamah rahmat seujahteura keu Muhammad. Tibbil qulub. Neupeugah até lôn, ya Allah. Qulubi. Wa dawaiha, beujeuet keu ubat. Dawa ubat. Wa nuril absari, neupeupeungeuh mata. Allahumma tibbil qulubi wa dawaiha. Wa afiyatil ajsadi, afiah tuboh, beupuléh tuboh. Ha, ajsam. Ha, ajsadi. Wa syifaiha, beujeuet keu ubat syifa. Wa nuril absari, beuneupeutrang mata. Ha, neuseulaweuet. Wa jilaiha wa ala alihi wa sahbihi wa sallim mudong. Nyang keujeuet seulaweuet jeuet keu ubat, nyang keujeuet tem seulaweuet beudôh dong. Ha ék neumubuet, neubeudôh neudong. Itanyoe nyang keumeunan salah tanyoe, watée ka sakét, hana tem jak u meuseujid. Pakon hana jak u meuseujid? Sakét nangku. Seubeuna jih watée sakét, beujimon jak u meuseujid. Nyan keu rumoh Allah, bak rumoh Allah tajak. Nyang peugét peunyakét Allah, nyang bi ubat Allah. Itanyoe watée sakét, u rumoh sakét tajak. Meutamah, cit ka rumoh sakét. Rumoh nyan cit ka sakét, tatamah droe tajak keunan, meutamah sakét. Seubeunarnya, óh watée geutanyoe sakét, tajak bak rumoh nyang puléh sakét. Rumoh nyang peupuléh sakét, nyang keu meuseujid meulasa. Ubat nan dupat, nyan ubat. Meunyoe neujak u meuseujid nyang na kulah ie, nyang na kulah, nyan ie lam kulah nyan ie beukah tui seumayang cukôp ga keu ubat. Aci lop kitab nyan, ie beukah uduk nyan geuyue jieb dua neuk, cok lheueh neutueng seumayang mandum cok cap jieb dua neuk, ya Allah neubi beujeuet keu ubat. Meunyoe sakét peue sakét, nyoe darah mamèh ya Allah, bèk lé mamèh darah, beumamèh tinggai bak saka ya Allah, darah beulagèe biasa. Jieb ju dua neuk, gèt nyang keu ubat. Dalam paih cit ie bak dayah lom. Nyoe meunyoe kulah bak dayah mantap that. Kulah aneuk miet nyang tui seumayang. Aneuk miet beuet tiep uroe keunan, leubeh-leubeh aneuk miet beuet Teungku Irah imanoe inan dumpeue. Awaknyan sigoe-goe watèe irah ie, watèe neuk rhah aki hana gayong, aki-aki lam kulah julok. Kali teudoh jameun kali tinggai di inan. Bukai lé. Meunyoe meunan nyan ubat. Nyan kalon. Oh, meusi hana nyan. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifa. Nah, ni. Sungguh Kami turunkan akan Al-Quran, geupeugah lé Allah Taala, syifa, obat. Nyang Quran jeuet keu ubat. Beuleu baca Quran. Nyang keujeuet kan, dup-dup umu tanyoe seubeuna jih Teungku meusi na umu teuh 60, 70. Nyang khuet droe tanyoe beukana tamat Quran meusiploh goe. Nyan beuet nyan. Paleng kureueng siuroe siôn, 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 siôn. Itanyoe meunyoe bak Quran hai tatheun, meunyoe bak Facebook trok bak poh 5 beungoh. Meunyoe bak internet geupeubeungoh mata uroe. Nyan Facebook, teuh malam nyang bak Facebook, nyang bak tulak-tulak HP, nyang jaroe keudeh u langét teubi. Cret, cret, cret. Hungkon tapeuduek yue tapak, taglueng ngon teumèe pakon. Nyang teutakot, teuh keuneuk maté singoh, watèe keuneuk maté, kamoe, oh, oh, oh. Jaroe meutunyok-tunyok u langét. Beudang ku imum jak peuratéb, "La ilaha illallah," jaroe tunyok u langét. Bina ureueng sampéng geu-eu mandum ateueh, peue tunyok ateueh. Kheun jaroe teuk kon, kon tunyok langét. Man pakon cit jaroe meunan? Oh, watèe lam donya roh jih sabe-sabe HP jaroe geutunyok-tunyok meunan. Oh, ci jok HP teuka. Mat HP dua goe geutunyok-tunyok nyan ka habéh umu geuh. Bukai lé. Ha, doa ya. Hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak that bunoe. Neu, malaikat geumeuseulaweuet, Allah geumeuseulaweuet. Nyan keulebihan Nabi Muhammad. Maka geutanyoe tapeugét khanuri mulod tayue meuseulaweuet. Tahôi ureueng meudike tayue meuseulaweuet, nyan luar biasa. Bukai lé. Ta-eu lom soe Nabi Muhammad. Jadi, nyan lôn keumeung peugah keu Nabi Muhammad, Allah Taala sigohlom geupeugét Nabi Muhammad, awai that geupeugét Nur Muhammad. Watèe ka lheueh neupeugét Nur Muhammad lé Allah Taala, dudoe neupeugét Nabi Allah Adam. Geucok nur nyoe geupeuduek bak dhoe Nabi Adam. Nyoe basa geutanyoe peue inoe kheun dhoe talak. Geupeuduek bak talak. Rupanya dari Nabi Adam nyoe nur nyoe jiminah keu nabi laén, teulahé nabi laén jiminah lom. Jiminah, jiminah, jiminah rata nabi jiteumeung duek sigoe-goe sapat Nur Muhammad. Watèe dudoe, akhirnya iduek keudeh bak Abdul Muthalib. Abdul Muthalib dudoe lahé aneuk geuh Abdullah. Watèe lahé Abdullah, nur nyoe iduek bak dhoe Abdullah. Maka Abdullah droe geuh cukôp tari, cukôp lagak Abdullah. Iduek nur lam inoe bak dhoe, meutamah meucahya-cahya muka. Watèe geujak lam seupôt peungeuh meujeureulah. Geuseuôt lé ureueng inong nyang na di murông cot. Peue cot murông, peue murông cot. Geukheun lé ureueng inong inoe, "Hai Teungku, meunyoe keu meucahya bak dhoe, kheun makon ayah aneuk kheun Nabi mantong ku. Adak ayah aneuk miet lôn pih meucahya bak dhoe geuh." Pakon meucahya? Geupakèk sentée ulèe, malam geujak lôh peulandok. Ha, itam dawai. Abdullah ayah Nabi hana payah pakèk sentée ulèe. Alheuh nyan tari Abdullah luar biasa, dubna tari. Ibeudôh sidroe ureueng hana tari, ureueng cukôp brôk, jak dang di sampéng Abdullah, ureueng-ureueng nyan tari. Iék tari Abdullah keu ureueng nyan. Geuseuôt lé ureueng, "Mana ureueng model nyan, Teungku?" Hai. Jinoe bak geutanyoe kon ureueng, lampu, kon na tom neu lampu lagèe mak model bak perusahaan, bak jalan sigoe-goe, kon na lampu merkuri geuh. Lampu nyang model putéh meucahaya nyan. Nyan lampu nyan meunyoe tadong tanyoe di yup, Teungku, tanyoe lagak. Tasôk bajèe putéh Teungku, biru hi. Tanyoe itam, putéh, meuplét-plét putéh, tanyoe lagak. Tapi keu, oh, ma ka lagak, ku ban maté lampu lagèe sot lom. Man manusia beulagèe Abdullah hana ku. Langka. Tanyoe meusti tapeugah inoe tari that nyang bintang filem Syahrini kan. Tari Syahrini tabeudôh tanyoe ureueng inong nyang na di cot murông jak u Jakarta jak dong di sampéng Syahrini. Meunyoe dub tanyoe tadong di sampéng Syahrini kon iék, lagak Syahrini keu tanyoe. Meutamah jih, jih meutamah lagak, tanyoe meutamah brôk di teumpat sampéng ureueng tari tadong. Ka keuh jih Syahrini, tanyoe Syahrono piah tajak. Tapi ayah Nabi Teungku nyang dub lagak, nyang dub tari geulagak that-that. Jadi lagak muka, alheuh nyan lagak akhlak. Nyoe keuh geupeurunoe doa geutanyoe, watèe tadong bak kaca, "Allahumma kama ahsanta khalqi fa hassin khuluq." Nyan tameudoa bak Tuhan, "Ya Allah, meunyoe ka gèt wajah lôn, neupeugèt akhlak." Itanyoe uroe nyoe gèt ureueng hana gèt akhlak, gèt akhlak hana gèt ureueng. Ika ka jareueng that-that beumeurumpok ureueng gèt akhlak beugèt. Tapi bak Abdullah ayah Nabi, droe geutari akhlak lagak. Dubna gèt akhlak ayah Abdullah, ayah Nabi. Abdullah geupeulahé lé Allah kon bak teungoh ureueng paléh. Lam kawan ureueng paléh nyang jahiliyah paléh. Jahiliyah ci neu-eu nyan lôn atô keu jahiliyah bèk panyang that-that atô takot han teumeu peugah lahé Nabi. Jahiliyah Teungku nyang peurtama jineu paléh jahiliyah. Watèe lahé aneuk miet, plak lahé, bai eu inong. Nyang bai eu inong. Nyan imat bak gaki teungku, bak seumén ipèh, pam bak bintéh. Hana maté jigilho jikueh ruek itanom. Pakon ipoh ureueng inong? Seubab i jahiliyah meunoe seumiké, ureueng inong nyoe hana fungsi. Tapakat jak muprang ureueng inong hai geuplueng. Teuga hana, tayue beuet barang brat-brat hana teuga ureueng inong. Ureueng inong tugaih lhèe boh teumpat sagai. Asam nyoe tapike ka nyoe ku lagèe jahiliyah seumiké. Lhèe boh teumpat ureueng inong hinan sabe-sabe puta-puta bak sot. Nyang peurtama ureueng inong, tugaih ureueng inong di sumur. Nyang keudua di dapur, nyang keulhèe di kasur. Sumur dapur kasur, kasur dapur sumur, sumur dapur kasur, nyang keuinan. Alèh nyan lahé lé aneuk laén lom, lagèe nyan lom meunyoe inong, lagèe nyan lom tugaih. Meunyoe meunan, donya nyoe peunoh ureueng inong teuhai seumak ngon ureueng inong. Maka peumikiran jahiliyah icok aneuk inong, pam ipèh bak bintéh, meuprek-prek, hana maté jigilho jikueh ruek itanom. Na paléh jahiliyah? Na? Hana. Meunyoe jameun paléh jahiliyah, entah tabandeng ngon jinoe teuk hana paléh, sineuk tabandeng mandum teuk. Ha, lôn peugah saboh-saboh ilèe. Jahiliyah mabök cukôp teuga. Minuman kon ikai jieb, imanoe ngon minuman. Pakon ijieb minuman jahiliyah? Karena meukait ngon suasana. Di Arab, dua boh masa, dua boh musém di Arab. Nyang peurtama musém su'uem, nyang keudua musém leupie di Arab. Watèe su'uem, su'uem that-that. Watèe su'uem nungku nyang cit ta-eu nyang tumèt ureueng kan, nyang tumèt ureueng teuh seumayang beureutoh tumèt nungku, beukah tumèt. Kon tingkat crah duek nyoe nungku, cit beukah tumèt. Su'uem that-that. Su'uem that-that dubna su'uem ku. Meusi teumeudôh nyan, nyan éh rumoh nyan. Nyan éh rumoh nyan nyoe meuseujid. Tabeudôh tajak ngon tapak, tabloh ateueh nyan, ateueh jalan nyan. Nyan teuk malam nungku keumbong laju gaki teuh, beukah gaki teuh. Keumbong ié laju, nyan duek su'uem nungku, payah tagrôp-grôp ateueh aspal, nyan duek su'uem. Sehingga lôn tuan watèe sideh nungku, watèe lôn hi idông, hi lôn hi idông, iteubiet darah lam idông, nyan duek su'uem. Padahai AC cukôp teuga deh, lam moto AC, lam meuseujid ipakèk AC, ipakèk kipah angén. Tapi nungku siat tateubiet u luwa, iteubiet darah lam idông, nyan duek su'uem. Sehingga watèe su'uem that-that lôn tuan, keubeutulan watèe nyan meusapat ngon Abu Paya Pasi. Na tom deungoe-deungoe Abu Paya Pasi? Nyang bak gamba nyan ci neueu aju Abu Paya Pasi, Teungku Muhammad Ali Paya Pasi, ureueng daerah Aceh Timu. Nyan keuramat ureueng. Jadi watèe nyan lôn keubeutulan saboh hotel ngon gobnyan. Saboh hotel. Watèe lôn tuan jak-jak teungoh jak lam tanoh hareuem nyan, lôn kheun bak gobnyan, nyang 2014 nyan. Lôn kheun bak Abu, "Abu, na ujeuen-ujeuen di Arab?" Geuseuôt lé Abu, "Na, tapi langka." Meunyoe na sithon sigoe, sithon sigoe ujeuen di Arab. Maka su'uem that-that. Sampai lôn kheun bak Abu, "Uma Abu, meunyoe lagèe nyoe Abu, Abu su'uem that nyan, ka payah tameudoa lakèe ujeuen Abu." "Nyo," geuseuôt lé Abu. "Udah jak aju kamoe beurangkat u Mina ku." Rupanya lheueh lôn kheun, lheueh geukheun lé Abu, ilôn pih hana lôn meudoa, gobnyan pih hana meudoa sa. Udah jak aju peugah haba kamoe sampai trok Mina. Rupanya na padum uroe di Arab itôh ujeuen. Uroe phôn nyan meubrèe-brèe ujeuen, uroe keudua nungku lebat lom ujeuen, bum ujeuen, sampai lôn dong lôn kalon nyan, lôn dong ateueh hotel, lôn ujeuen cukôp teuga, moto jiplueng bam bum lam ié nyan, cukôp teuga ujeuen, langsong ujeuen. Padahai bah lheueh lôn kheun bak Abu nyan, "Abu, na ujeuen?" Geupeugah sithon sigoe ka ujeuen. Aléh soe keuramat, aléh gobnyan, aléh lôn. Nyoe hai na tu'oh kamoe dua meunan. Hai, tapi nyang ka jeulaih gobnyan ilèe, ka tu'oh gobnyan ka seuring, ka biasa, kadang lôn sigoe-goe. Nyang neuk peugah kan, nyan watèe su'uem. Oh, watèe leupie, leupie that-that di Arab. Seubab pakon leupie teuh jipot angén hana bak kayèe, musibah pih hana meuteun teumpat. Lagèe angén lam laôt meunan. Nyang keujeuet barosa jih 2015 barosa ka reubah kren dum, meusingintan ureueng. Angén teuga that-that nungku, jibeudôh anoe, gadôh toko dum nyan. Toko meutingkat sideh, meuploh tingkat. Tapi jibeudôh angén, ibeuet anoe nyan gadôh toko nyan dub teuga angén. Maka leupie that, bak watèe leupie meusiet-siet, nyan keuh awak jahiliyah jieb minuman. Rupanya minuman ngon peusu'uem tuboh. Nyang keujeuet i gob nanggroe gob, teungku, watèe ka leupie ci neueu, neuwoe teuk neueu bak TV, bak filem nyang bak filem Amerika, neueu jieb minuman. Teuiboh ié crét lam glah, kon beuôk sagai, ipupok glah meunyoe ngon ureueng inong, teng, crét ijieb dua neuk. Ya kan? Igob ka hana lé jih, BO sagai ngat suum tuboh. Beudôh ureueng Aceh, saboh kaca seutrop sigoe jeuhak. Meusuum teuh hana tuho jak. Meutapoh teuh gob-gob. Teuteuneuek jak ukeue u likot matret. Tanyong lé gob, "Langét ho, Bang?" "Uyueb." Langét uyueb. Nyan ni. Nyang keujeuet tanyong salah teungku. Ka, mabök cukôp teuga jahiliyah. Ka, neueu lom neupeugah. Alèh nyan jahiliyah nyan iseumah patong beurhala. Jadi, peugöt Tuhan patong. Nyang kaya-kaya méuh, gasien bacut pirak, gasien lom teupông. Peugöt keu Tuhan, meurtega peugöt. Han ék seumah lé dudoe wiet boh idong Tuhan pajoh. Lheueb takue Tuhan pajoh. Habéh atra-atra Tuhan, habéh iseupah lé awaknyan. Ih, Tuhan hana peugah sapeue. Nyan ban jahiliyah. Jadi seumah patong ka. Alèh nyan jahiliyah nyan ipeurkosa ureueng lam kawan ramé. Nyan nyang han ék tapike lom. Pakon ipeurkosa lam kawan ramé, hana pat musom. Meunyoe tanyoe ka na pat musom, icok ni nang saboh ipeuék teuh honda, blum lam bak pisang tadi. Ya rab pané bak pisang. Itanyong, hana bak pisang, bum, lam bak ngom, hinan pih ka jadi. Urr, keudeh lam bak meuria. Urr, keudeh lam bak teukai. Na bui nan dua boh, iplueng bui-bui nyan ikheun bak bui nyan, ka jeuet minah tanyong ka trok bui laén. Di Arab hana bak teukai, hana bak pisang, sapeue tan, sampoe uroe nyoe gohlom timoh bak kayèe Arab. Geutanyong lé ureueng, "Hai Teungku, na kah bak kurma?" "Bak kurma nyan kon di Meukah. Maksud lôn Arab nyan Meukah. Jadi nyang na le bak kurma di Madinah." Nyan keu Madinah, nyan keu Makkah na kurma nyang geupula lé Nabi. Sampoe na uroe nyoe ikheun kurma Nabi, nyan nyang meuhai Arab. Kurma Nabi, kurma ajwa, nyan meuhai, kurma itam bacut. Nyan meuhai nyan daripada kurma laén, nyan kurma ata Nabi nyan. Hai Madinah na keubon-keubon, keubon kurma. Keubon kurma Madinah lagèe lampôh sawét tanyoe ku. Ayub naleueng hana, na timoh naleueng keu bak kurma. Na lôn kalon bak bungong na timoh sibak, likot dimeukat-meukat nyan na timoh bak bungong sibak meunan timoh. Alèh ka maté lé lôn woe lôn, oh. Ha, meunyoe meunan di Meukah hana pakaian nyang keujeuet, impor rokok saureueng lam kawan ramé. Maka huköm nyang beurlaku watèe nyan huköm rimba. Jadi huköm rimba soe nyang teuga jeuet keu peunguasa. Jadi meunoe awak Arab ku bai jak meusti limong. Ya agam-agam, cukôp ganteng-ganteng that awak Arab. Ureueng raya panyang nungku ganteng. Nyang keujeuet ilôn meunoe. Ubé nyang ka sampoe malam nyoe nungku hantom peureunah lôn pakat dong lé jak putô ngon gob nyan hana. Inoe di Aceh, hana. Silap peugah hai dong putô sigoe jeuet, nyan hana ku. Teuma gob lakèe putô ngon lôn ramé. Hai dak lagèe nyoe hi ku. Na si aneuk miet muda ladôm na nyang ureueng tuha teungku putô sigoe jeuet na nyang peureunah ureueng inong. Ureueng inong di rumoh lheueh pajoh khauri kheun teungku jeuet kamoe dong sigoe putô. Jeuet. Dong aju. Tapi di Arab teungku roh lôn lakèe putô ngon awak Arab. Nyan duek ganteng awak nyan. Kok ganteng tu? Imeukat HP teungku, ipakèk bajèe jubah, ipakèk surban. Nyan HP imeukat. Pakèk meukat HP, imeukat, imeukat nyang bajèe ija-ija teungku, ipakèk bajèe jubah, ipakèk surban nyang ban gob. Supir moto teungku bajèe jubah panyang ipakèk, pakèk rida lom. Supir moto. Itanyoe uroe Jumat u meuseujid tajak, han tajeuet pakèk nyan, nyang ureueng Aceh. Nyang ka lheueh geujak haji, han geujeuet sôk bajèe haji jak meuseujid. Malèe, geuhe, neueu bak ibadat malèe. Awak Arab kon, ganteng-ganteng that. Sampoe ban lôn eu saboh ngon imeukat, imeukat ija, nyang bajèe-bajèe ureueng inong imeukat. Cukôp ganteng. Adoh lôn kheun bak jih, "Akhi, khamra wahid." Kon ngon Teungku Wahid, biasalah, pane jak turi nyoe. Wahid nyan satu bahasa Arab, khamra wahid, jeuet putô sigoe meunyoe bahasa nyoe. Ikheun bak lôn, "Oh, tafadhal, tafadhal, silakan. Ta'al, ta'al. Keunoe, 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 keunoe." Watèe lôn dong jih sampéng jih, iwa lôn, kulé putô teuk, prét i putô. Lôn kumeukalon soe ganteng dua lôn, rupanya pih ganteng jih. Meutanyoe ureueng Aceh tadong sampéng ureueng Arab taputô, kon peureuté lagèe itangen tapeudong sampéng portun. Meungkreh aju hi teuh. Lagak-lagak that awaknyan. Nyan ya agam, nyan inong hana peue tanyong. Nyang inong awak Arab, meuleupah lagak, kulét jih putéh kuneng lagèe boh leunsat kulét, lagak kulét jih ngon boh leunsat. Nyang keu nyang putéh kuneng. I Aceh hana teumeung ureueng meunan, kok lagak awak Arab. Awak Arab pakaian lhèe macam. Na nyang saboh model, nyang lagèe nyan model deuh muka laju pakèk jilbab. Saboh model teuk teungku itôb, nyoe tôb mandum sampai trok ujong gaki. Bèk an taneu ujong mata, ujong gaki nyang teumang eu. Itam mandum-mandum, nyan biasa peulisi lam Masjidil Haram. Peulisi inong. Nyan hana deuh mata, teungku mata hana deuh. Ijak, aju meunan ijak, ente ta itam, namanya maté lampu teungku bèk taplueng. Tapi lampu di Arab hana lon-lon. Hantom maté lampu sang, ubé tinggai lôn hana nyang maté lampu di Arab. Nyan ka lheueh, nyang dub gob listrik gob, ka lagèe listrik nyoe, le maté ngon udép. Buka, itu cit ka meunan ku. Sam, ai nyoe hu lampu, ente yue peuriksa cit nijak bak awak son nyan tanyong. Ék sép voltase listrik, han sép. Peugah tu apui kureueng ku. Iteubiet apui, peureulèe apui beuna 220 volt, iteubiet 180. Kadang-kadang iteubiet 200, meu 220 nyan kan? Ha, nyan kalian. Lôn teupeue nyan. Han sép apui, nyang keujeuet barô sép apui, taplè bensin, teutot. Listrik meutulông. Listrik. Di Arab ulak apui. Apui Arab luar biasa teungku. Listrik kon lewat idéh, ka megawatt, cukôp teuga listrik Arab. Bukai lé, nyang lôn keumeung peugah, awak inong Arab teungku nyang meunan jih, nyang saboh model han deuh ta-eu meubulèe mata. Saboh model teuk, model deuh muka-muka. Saboh model teuk, model tôb muka, deuh mata. Lagèe ureueng pakèk cadar nyang keunan. Ha, deuh mata meunan. Nyang deuh mata nyan itôb pakèk cadar, rak keue meujungkat. Pakon meujungkat rak keue, seubab idong mancong-mancong that. Idong teungku cukôp mancong-mancong, cukôp tari lom, idong mancong halôh meunan, idong awak Arab. Ilôn ka lôn bayang laju meusti tameukawen keudéh u Arab, nyan 15 mayam méuh teungku hana roh ureueng idong mantong. Kon lagèe idong tanyoe ureueng Aceh, cit ta-eu bak darat likot, awak tanyoe eu rak keue, ban ta-eu rak keue, la ilaha illallah, idong lagèe lapék duek tangieng rot lam ie. Lagèe lapék duek tangieng. Meunan tingén. Ya. Awak Arab cukôp mancong-mancong idong. Nyang model itôb nyan, deuh takalon mata, nyang peulupuk mata. Nyoe kulét kuneng ku. Ipakèk teucilak itam. Man kuneng keunong itam. Alèh nyan bak brôk mata ipakèk teuk nyang peue ikheun tau rinong sedo. Ata biru nyan, biru meukilat-kilat, masya Allah, meupa lagak ngku. Nya. Bèk nyak tré droeneuh. Itanyoe lheueh tapakèk biru kulét itam, biru dongkor hi. Atai tanyoe ka meu-eu peue nyang iboh igob teuntang lagak bak tanyoe, padahai nam peue hi. Lagèe ureueng inong teumbon, le teumbon, iji biasa ureueng teumbon takue paneuk. Kareuna teumbon takue paneuk, geukoh ôk paneuk, maka lagèe hi siamang ureueng. Hana ta-eu posisi diri. Lagèe ureueng inong ureueng Aceh, tanyoe ureueng Aceh, kulét itam. Igob kulét itam, ipakèk kawat igoe, ureueng gob kulét putéh. Meusti lagèe awak Arab nyang kulét putéh kuneng. Ipakèk kawat igoe itam, ureueng kuneng keunong itam, keu cukôp lagak. Icèt ukèe teungku, ukèe nyoe icèt-cèt itam, jih kulét putéh kuneng, lagak. Beudôh tanyoe ureueng Aceh. Kulét itam, geucèt ukèe itam, geupakèk kawat igoe itam, droe geuh itam, maka lagèe cagèe hi. Nyang keu gara-gara hana ta-eu droe teuh. Maka jameun kan ureueng Aceh ka lheueh geukheun, tajak beulaku linggang, tapinggang beulaku ija, tangui beulaku tuboh, tapajoh beulaku atra. Artinya tanyoe lagèe meunurot droe teuh, bèk ta-eu-eu gob. Bèk tapike asai ka paih bak gob, paih bak tanyoe kon. Di ureueng tari teungku silop swallow geusok tari geuh. Di tanyoe uroe nyoe silop cingklat tasok lagèe burông hi teuh. Buka. Nak nan deungoe mantong. Awak jahiliyah tanyoe teungku bak ijak limong, sab ya agam, ikalon ureueng inong saboh kôb tari. Ngayah ijak, ngayah, sinong nyan ngayah. Nyan cukèh ju ngon, ikheun bak ngon, Jamilah. Jamilah cantik. Iseuôt ngon Jamilah, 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 cantik, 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 cantik. Itanyong bak ngon, Hambo. Hambo iseuôt lé ngon. Lam basa Arab peue Hambo teungku hana tu'oh dong. Pat tu'oh nyan. Ibeudôh ijak aju. Ijak aju keunan ireupah aju yah. Mai peurekosa yah teungku kon. Ipoh yah. Imat yah itam tum jitumbok yah geureubang geureubum laju teungku meunyoe teuga yah geulawan. Meunyoe hana teuga geumoe. Ipeurekosa aju aneuk keunan. Ikeue yah geupeurekosa. Ikeue di yah geu mantong geuneuk lawan hai geulawan. Nyan ban jahiliyah. Nak na paléh. Watèe nyan paléh meunyoe jinoe hana, na nyang paléh lom. Ah, ci neueu eunteuk lôn peugah bak Abi. Oh, sigoe tarah mandum. Ka, nyan bak jahiliyah. Jadi mabök teuga jahiliyah, iseumah patrông beurhala, ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé, mabök, imeurampok jahiliyah, imeujudi jahiliyah. Maka ubena bala nyan, bala nyang ipeubuet-peubuet nyan geuulang lé Allah Taala. Malah Allah Taala geuulang ata yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang. Aci neu bala yoh gohlom Nabi Muhammad geuulang lé Allah Taala, saboh-saboh geuulang. Enteuk meunyoe ka habéh geuulang ata Nabi Muhammad, mungken nyang keu kiamat donya. Contoh, Nabi Nuh geupeugét bot ateueh gunong. Ka lheueh jameun geupeugét bot ateueh gunong. Nyan soe nyang eu, soe nyang khém. Watée eu Nabi Nuh geupeugét bot, cukôp manyang idéh ateueh gunong, nyang meureumpok Nabi Nuh geusuek bak rueng, "Noh, that manyang geupeugét bot." Nyan sang ie barô trok keunan Noh ngon ciriek tatijik saboh-saboh ciriek. Pajan ie keunan ateueh gunong geupeugét bot. Nyan phon. Teuh dudoe geupeuék ie raya Tuhan, ie ateueh gunong nyan. Aci neu teuk ka lheueh geuulang lé Allah peue gohlom. Ka, walaupun hana biet-biet nyang barô ekstra, geupeugét tsunami Tuhan. Sampai malam nyoe mantong bot di lam pulo ipat saboh ateueh rumoh gob. Neujeuet peukhém. Ci jak jak peukhém teuka, bot ateueh rumoh. Nyan takeumawe nan tadong pui kak geureupoh manok. Ci jak jak ijek meunyoe neujeuet. Ha, ni ka geuulang Tuhan. Ka saboh. Nyan bala Nabi Nuh ka geuulang. Kaum Nabi Lut. Jadi Nabi Lut teungku imeuzina agam ngon agam. Inong ngon inong. Ureuëng agam han harok lé keu ureuëng inong, di ureuëng inong pih hana harok lé keu ureuëng agam. Imeuzina teutabé keudroe-droe. Allah murka. Watée murka Allah geucok nanggroe nyan geugom Tuhan. Watée geugom dahsyat that-that teungku, geugom maté mandum, naleueng-naleueng bak-bak kayée maté sampai uroe nyoe gohlom timoh sineuk naleueng lam nanggroe nyan. Maka tanyoe lam kitab keu na huköm tatueng ie seumayang ngon ie seuuem meukroh. Nyan keu ie seuuem teuh nyan, nyan keu ie seuuem nanggroe nyan. Meunyoe dum nanggroe tanyoe nyan kon seuuem nyan. Meusti ilang mon geutanyoe seuuem bana nyan, hana rot meukroh nyan, kecuali tapeuduek tanyoe, tapeudiak apui-apui yue. Nyan keu nanggroe nyan teungku seuuem ie. Sampai uroe nyoe teungku nyan, kalon gara-gara agam ngon agam imeuzina, inong ngon inong imeuzina. Uroe nyoe teungku ka mulai meuulang kan? Ka mulai. Di Belanda ka jameun ka na, jeuet meukawen na saboh tugu di Belanda teungku, hinan iresmikan agam ngon agam meukawen, inong ngon inong. Meusti na nanggroe-nanggroe laén han jeuet jak keunan, ipeunikah hinan. Peunikah. Padahai meumeuzina peue tapeunikah, adat tapeunikah that ka. Agam ngon agam, pane iman peunikah. Nyan ka saban lagée ureuëng ceumeucue. Sidroe pancuri geucue manok, watée geuneuk pajoh isi manok. Keupeue pajoh manok si? Sabab syarat untuk pajoh manok ka payah tasi takue lé. Keupeue tasi takue ngat haleue pajoh. Di pancuri icue manok, isi ék haleue pajoh. Han, meunyoe meunan keu pancuri ho, pancuri manok, hana payah si pajoh udeb-udeb saban huköm. Cok ju udeb-udeb, pajoh ju priek, pajoh ju nyang peue ayam, ayam tangkap. Atai tangkap, atai drop baroe sa. Meunyoe meunan ata huköm hana si, adat tasi pih hana jeuet keu huköm nyang meunan. Meusti gajah, meuruwa, nyan adat tasi that teungku han jeuet pakai jih. Han haleue jih. Sidroe ureuëng geucok gadeng gajah, geupeugah keu goe sikin. Geusie gajah nyang geucok peugah goe sikin, culok teuh bak keuieng seumayang. Nyan bateuk han jeuet nyan, reulah seumayang nyan. Ba najih nyan, nyan najih nyan gadeng gajah. Oh, teungku gajah isi, adat tasi pih han jeuet pajoh. Ha, meunan. Cok gadeng gajah peugah keu batée incin, ba lam seumayang. Han jeuet nyan, hana sah seumayang nyan, ba najih lam seumayang. Ha, meunan teungku. Sebab hana maha. Peugah atau nam teumon tuleueng-tuleueng meuruwa, peugah keu batée incin. Ha, soe tuoh lé ata baroe sa nyang teungoh sibok ureuëng macam tu. Ha, peue-peue nyang leumah peugah nyan, meurumpok batée nyoe batée jih, hana nyang teumon tuleueng meuruwa nyan, nyan pih sah. Meunyoe meunan, nyang meunan jih teungku. Adak meukawen that, agam ngon agam teutap kon meukawen, teutap meuzina. Nyan di Belanda, uroe nyoe ka na di Indonesia. Padum buleuen nyang ka u likot na neu-eu di Bali teungku, di Bali, di Bali di Indonesia, kai meukawen agam ngon agam. Resmi lom hai. Agam ngon agam. Padahai Allah Taala geuyue meukawen ureuëng agam ngon ureuëng inong. Keupeue tameukawen ngon ureuëng inong? Ngat na aneuk, meunyoe na aneuk na keuturonan, ngon le keuturonan, singoh meunyoe le umat Nabi Muhammad, Nabi Muhammad bangga geu le umat. Artinya ngon le manusia, le generasi, selamatlah dunia ini dengan le ureuëng. Artinya kiamat pih treb meunyoe na le ureuëng. Nyang geupeugah lé Allah Taala, maka geuyue meukawen ngon ureuëng inong. Boh jinoe agam ngon agam meukawen, ék na aneuk. Boh jinoe seumiké sigoe meunyoe agam ngon agam geumeukawen, peue ta geupeugah nyan? Hana sapeue pih ka keu tarah-tarah geucangkôi bak duek-duek. Meunyoe roh ukeue inong ngon inong meukawen peutang keuneuk peugah, eh? Inong, inong, dua inong, tapi inong ka keuramah-ramah pliek bak geuduek. Nyoe, hai. Nyoe meunyoe uroe nyoe ka trok bak ayat nyan, agam ka meukawen ngon agam. Artinya, agam ka hana galak lé keu inong. Hana rot lé keu ureueng inong. Ukeue inong ngon inong, berarti ureueng inong hana rot lé keu agam. Untuk ukeue lom nyan, geupeugah Tuhan keu inong han lé galak, keu agam han lé galak. Di agam han lé harok keu agam, keu ureueng inong cit ka awai kon hana rot. Di inong pih hana rot lé keu inong, keu agam cit ka jameun kon hana rot. Ukeue geupeugah teuk harok ureueng inong meukawen atau ureueng agam, nyan meukawen ngon binatang teuma. Nyan nyang kaya, nyang kafé-kafé bacut teuk, nyang kafé, engku nyang na asèe rumoh, meukawen ngon asèe. Ha, itanyoe nyang kon jih ngon asèe, karena tanyoe ureueng Islam bacut meukawen ngon leumo. Nyan keuh barô leumo cuma éh spring bed teuka. Nyang gura roh meukawen ngon kaméng, bah that pudeb asèe malam éh theun kaméng. Keu lé kaméng leupie that bang asèe boh that éh keudéh laweue mantong. Macam pungo ureueng. Hana, gara-gara hana agama nyoe keuh nyang geupeugah gurèe tanyoe bunoe. Jadi trok bak tingkat nyan ukeue seumiké ureueng. Ureueng ka seutreh, hana mupeue peugöt lé, agama hana, pat manyong hana, mubuet meunan. Nyan kala. Maka hadirin yang berbahagia, ka ilèe jahiliyah. Nyoe meunan ata bala geupeubuet jameun nyang ka lheueh jameun geuulang lé Tuhan. Nyan tapreh sagai geuleungkop donya lé Tuhan. Boleh jadi kiamat secara global mandum atau secara lokal buet Tuhan. Teuk gampông-gampông nyang ka ramé nyan. Nyan lôn deungoe teungku di Jawa ka mulai ramé nyan. Uroe nyoe kan kana lom patai kheun kaum gay nyan kan. Gay nyang keu nyan. Agam ngon agam. Ka mulai nyan, ka mulai. Bak Facebook nyan ka mulai na, bak internet ka mulai nyan. Peue inoe kheun LGBT lé. Ya, kana aliran nyan, kawin agam ngon agam. Buka. Nyang neueu lom. Jahiliyah iseumah patong beurhala. Uroe nyoe ka trok beugalom. Ka trok. Ka takheun kafé Cina iseumah ka jameun teungku. Ureueng-ureueng Aceh uroe nyoe ka mulai. Lahé Nabi anco patong. Tapi uroe nyoe ci neujak bak-bak toko, ci neukalon dum ka teudong patong lam toko. Ubé-bé raya patong. Jahiliyah mungken na patong lam rumoh meusaboh mantong. Di ureueng Aceh lam toko na patong 20 boh. Ka teudong-dong patong lé inong ka geupeusok jilbab meunan, lhèe ma geuh, lhèe adoe ma geuh. Nyang agam ka peusok ileue li keunong bajèe oblong, pakèk topi teudong ikeue toko. Keupeue? Ci tanyong bak ureueng meukat keupeue? Isoe lé ureueng meukat ngat lagot barang, barang lagot adak hana tapeusok bak patong lagot. Meusti barang lagot, hana payah peusok keunan lagot. Lôn tanyong, neubeuet barang lagot, tapi hana payah peusok bak patong lagot. Ileue kolor na tom ipeusok bak patong? Nah, hana, tapi mandum ureueng sok ileue kolor. Lam kawan meujak ang malam nyoe, na nyang hana sok ileue kolor. Dum tasok siluweue kolor, hana ipeusok bak patong lagot. Ijih barang lagot, adak tasom lagot. Sabu-sabu ngon ganja na tom ipeuluduek bak toko lam kaca. Nyoe sabu-sabu barô bang, nyoe ganja barô bang. Nah, hana tapi lagot-lagot. Ilét lé polisi, teungku, lam seupôt jak mita. Ya, ureueng bloe lam seupôt jak cukèh ngon na barang barô biôk. Ha, nyan ka hana meucéh dapat sagon. Meunyoe ata lagot, teungku, tacok talhat-lhat inan meutasom pih lagot. Nyan, keupeue peudong bak patong? Nyang keupreh. Nyoe patong nyan teungoh keue u luwa, ukeue balek keue u dalam, ka keuseumah. Hai ka patong kana. Ha, ni, nyang maka nyoe ka meuulang jahiliyah. Padahai meunyoe taeu lam hadis Nabi, "La yadkhulul malaikatur rahmah." Malaikat rahmat nyoe han geutamong. Bait fihil asnam, rumoh nyang na patong. Rumoh na patong han geutamong malaikat rahmat. Teumasok saboh rumoh teuk nyang han geutamong malaikat rahmat, rumoh nyang na asèe dalam. Ha, ni. Nyang meunan malaikat beungèh geukheun na patong. Ka, nyang ka meuulang jahiliyah. Ka. Mabök. Jahiliyah cukup luar biasa mabök. Uroe nyoe? Leubeh. Uroe nyoe pat nyang hana mabök. Sabu-sabu di Aceh uroe nyoe rahasia umum, kon rahasia pribadi. Pat taturi teungku? Ya, meunyoe keu taturi neutanyong taturi, mudah that turi. Ban tajak lam gampông, agak lam gampông, taeu ju saboh rumoh, ubé raya rumoh. Rumoh meutingkat, pageue-pageue göt. Nyan sapo rumoh? Geujaweueb lé ureuëng, "Rumoh peungusaha, Teungku, rumoh peujabat." Hai, hana ilham peujabat geutanyoe, watée kana péng peugöt rumoh lam gampông hana. Di peujabat geutanyoe asai kana péng peugöt rumoh, meu Aceh nyang geutem peugöt, nan tuha peugöt. U Medan. I keudeh bloe rumoh. Bloe rumoh u Medan, u Jakarta, i keudeh u Jawa. Pokok jih asai ka keu u Jawa ka beureh. I keudeh bloe rumoh. Nyang keujeuet meunyoe na peungusaha-peungusaha, peujabat-peujabat Aceh geupeugah, "Ilong meurumoh, kutan seulama kuduek peujabat nyan keu peudeh." Hana kupatéh. Watée lôn tuan jak dakwah u Jawa, Teungku, dum meureumpok ureuëng tanyoe ideh i Jawa tu. Ideh Jawa tu, peujabat-peujabat ideh ka kaya-kaya ideh. Maka ureuëng nyan ban tatamong lam gampông, taeu rumoh ubé raya, sapo rumoh nyang keu agen, awak meukat kulkas. Ijih keu tanda awak agen sabu-sabu beda ngon geutanyoe gampông peugöt rumoh. Tanyoe gampông peugöt rumoh meunoe Teungku, lheueh tapeugöt pintoe, jeundela, dudoe dipék-dipék meunan. Tanyoe hana peugöt jeundela keu sementara Teungku. Nyan sementara reuloh rumoh-rumoh hana lé jeundela. Ladôm peugöt woe ju duek bak depu, ka keuh bak depu inan duek, hana lheueh keuh, alah sementara Teungku. Sampoe meulinggai po-po bak depu inan. Lheueh peugöt depu, hana lheueh likot, atau lheueh rumoh ka hana lheueh pageue, nyang meunan nyoe. Hana eu contoh lagée meulasah, nyang meulasah ramé-ramé tapeugöt, lheueh meulasah, hana lheueh, hana lheueh pageue. Pageue kon kontak listrik mandum ah. Ah, nyang keu meunan buet nyoe. Teuma uroe nyoe toh tanda agen sabu-sabu, rumoh ngon pageue meusigoe peugöt. Teuta eu rumoh sigoe, rumoh ibangun, pageue teungoh irali peunggu. Awai lheueh pageue lom ngon lheueh rumoh. Nyang biasa toke, toke lupi. Ha, ni ko teuga mabök, meunyoe meunan jahiliyah mabök luar biasa. Ka, aci neueu lom. Jahiliyah ipoh aneuk inong teuka lahé, bai eu inong, ipoh agam, hana ipoh. Uroe nyoe, inong agam ipoh, soe paléh? Jahiliyah ipoh teuh lheueh lahé, i geutanyoe uroe nyoe, galom lahé lam pruet kon ipoh. Hana, ci neueu TV uroe nyoe, teuh taeu TV di ka ngeuram teuh TV. Tiep uroe ipeuleumah di Jawa, aneuk manyak mirah ban lahé taloe pusat, sisi hah panyang, langtong broh iteumpok. Boh agam, boh inong. Lam lueng itiek. Paleng gét bacut, ka gét bacut nyan. Icok ibungkôh, icok iboh susu-susu, ipeuduek bak pintoe rumoh gob. Nyan bukon di Jawa Teungku. Meu di Pidie ka na nyan. Cuba bèk tapeugah pat gampông. Itanyoe hana peuduek tiek lam tong broh, peuduek bak beulukoe. Bak pos jaga peuduek, na ka lheueh taeu bak koran. Han. I Jawa ka mulai meunan ku boh-boh aneuk ju ucap, aneuk leubeh keujam tanyoe. I jahiliyah teuh lahé, poh tanyoe gohlom lahé. Alèh nyan uroe nyoe Teungku nyoe nyang ya teukeue nyoe. Di Jawa Teungku makanan macam tu. Keu makanan hana meucéh that Jawa, buaya nyang buya, buya nyang keu saté peugöt. Barokon Teungku geutanyoe cukôp ya teuh keu buya lam krueng uroe nyoe, buya hana jituho meuplueng tai ureueng. Kambalé, meunyoe teumeung keu saté peugöt. Meuruwa, meuruwa ipajoh Jawa. Kheun ureueng Aceh nyang gét that nyan keu ubat kulét, nyan ubat gatai, punggong geuh. Allah Taala keu geutanyoe ureueng Islam hana geupeugah ubat bak barang hareuem. Itanyoe bak barang nyang lagèe lôn peugah bunoe hana yakin teuh keu ié seumayang jeuet keu ubat, Quran jeuet seumayang, seulaweuet nyan hana yakin teuh. Yakin teuh keu meuruwa limpap nyan. Uroe nyan cit, uroe nyoe ci neueu lom di Jawa, uleue-uleue ipajoh. Asoe uleue paget, peugét keu bakso pajoh. Darah uleue cok pasoe lam glah jieb. Alasan untuk menambah stamina pria. Punggong geuh. Darah-darah uleue jieb. Nyan tapreh ukeue, uroe nyoe tikoh-tikoh keu bakso ipeugét Jawa. Nyan tapreh ukeue, aneuk miet Teungku nyang ubit-ubit hana tuho bai, tek-tek keu sosis ipeugét. Pasoe lam kaleng pajoh nyoe. Na Teungku di Cina ka mulai uroe nyoe. Di Cina, aneuk miet Teungku tek-tek keu sop ipeugét. Alasan, soe nyang pajoh sop bayi, sop aneuk miet Teungku untuk sehat, tambah teunaga, keu macam tu. Nyang ukeue ipeugét Teungku. Aneuk-aneuk leumpat lonte-lonte di Jawa hana meuho ba aneuk miet teceh, cok, ka keuh peubloe keunoe, tek-tek peugét keu sosis. Pasoe lam kaleng, puwoe keunoe pajoh, nyoe pula-pula bingkulu, ma mangat that. Teududoe teubiet, haram, ka nyoe ka troe teuh. Aneuk. Paléh geutanyoe ngon uroe nyoe, paléh ureuëng jinoe ngon jahiliyah. Maka ka leungkap that. Ipeurkosa ureuëng lam kawan ramé jahiliyah, aci neueu teuk jinoe. Hai. Itanyoe watée takheun zina, muphom laju, muphom bak nyoe zina kan, zina lakée meuáh keumaluan ngon keumaluan, nyan zina. Padahai meunyoe taeu lam kitab, jaroe meuzina. Jaroe nyoe tabeudôh jaroe nyoe, taamat-mat inong gob, taramah-ramah aneuk dara gob, tagusuk-gusuk, nyan zina. Imeukalon-kalon mata, imeumandang-mandang aneuk dara gob, nyan jeuet keu zina mata. Di idong imeucom-com jeuet keu zina idong, di mieng imeupupok-pupok mieng zina mieng, badan keunong ngon badan zina badan. Buka ci neueu teuk uroe nyoe ya Aceh. Ateueh honda bak jalan aneuk dara iwa aneuk agam. Kan bacut-bacut iwa ku nyang model meunoe. Na nyang model meunoe lôn kalon, sap, nyang jaroe meupaléh noe. Meunyoe tapleuh ngon guci Inggréh han tapleuh. Payah takoh ngon tinto baru putôh. Man kon zina nyan. Kon zina nyan. Uroe nyoe aneuk inong inoe na model barô lom nunggu, sap model cok ija, sap tôp muka, ju taneuk rueng aneuk agam. Wa laju, hana peue asai ka teutôp muka. Peureuséh that lagée ureuëng toh ék binéh peusi keunan. Ureuëng duek binéh peusi jameun hana WC nunggu. Asai sakét ék jak ju binéh peusi, trok keudeh binéh peusi, hana ureuëng, beuet ija krông manyang tôp ju muka, punggong deuh-deuh keunan. Sabab malée bak muka. Mangka teutôp muka ka hana deuh sapeue, uroe nyoe ka meulayeue. Nyang taeu ateueh jalan, ateueh bak jalan ma, sap, ya, iwa ni aneuk agam, iwa. Na nyang watée lewat tanyoe di sampéng, ieu héh ibeukhém. Hana malée mbeu. Nyang bak aroe siblah nungku, nyang HP siblah jaroe. Ha, HP, ha, na pre, ya. Nyan rukon iman nyang ketujoh, HP. Igop nam rukon iman, jih tujoh. Ha, jaroe uneun HP, jaroe wie siblah nungku, ha, siblah jaroe wie cukup bahaya, lewat kok udeh, ha. Lewat bahu aneuk agam, oh, meunan lagée tak panyang beko, ya. Aneuk Aceh. Nyang saboh model rakyat geutiek agam, keudeh mupalek jaroe, keudeh lam tangki minyeuk meuteulok. Han tapeugah sakét até teuh. Nyan sapeue tan malée, ka dipo inong meutreue paléh nyang agam pih haram jadah. Dipo agam bak peuteun, oh ma lagée keubiri ka biasa. Nah, bak peuteun, lagée bui ka bak ikue lé bieng na. Atau neueu bui kawé bieng lam umpung. Di bui teuh kawé bieng lam umpung nyan lam bangka nyan bak neuheun ku. Watée eu bieng itamong lam uruek keudeh, iculok jiku deh lai wét-wét. Meucikap deh bak iku meupeutreun deh, nyang keumeunai tarek lé. Nyang keumeunai agam haram jadah nyan. Nyoe aneuk rem-rem lé, nyoe ai nai dong rem. Nyoe kon zina nyoe, cinsuk teuga kon zina nyan. Pakon hana soe protes nyan? Pakon hana soe peureumeun? Aceh uroe nyoe duku saban that lagée uteuen hana rimueng, hana singa di dalam. Uteuen meunyoe hana rimueng, hana singa, duku binatang beurangkat toh jeuet keu reman lam uteuen. Jak leumo ipukiek punggong itu, balek-balek, jak kaméng jungké-jungké balek itu, hana reman di dalam. Aceh keu nyan ureueng nyoe. Hana soe peureumeun lé. Aceh neueu nyang keu masalah neueu aliran sesat. Aku aliran sesat paling-paling tuléh lam koran bacut, "Kami sangat menyesalkan akan telah lahir." Nyang keu nyan teuka. Tapi urusan aliran sesat jak aju buet droe. Ipat daerah Aceh Barat keudeh Teungku, hukôm meusipreuk ka aliran sesat ureueng nyoe. Na aliran nyang laén lom daerah jih Teungku. Daerah jih na aliran nyang model ratib hu, hu, hu. Nyang model jak haji keunan meuton daerah Butong kan, Butong. Ha, haji jih inan mantong jih. Ndak meudeh ka hana ijak keudeh u Tanoh Suci, u Tanoh Mirah bukan ijak, keupeue keunan. Hana. Hana soe peureumeun lé. Ateueh jalan uroe nyoe, meunyoe keuneuk meuzina uroe nyoe, nyang bèk meuzina i rumoh. Meunyoe i rumoh meuzina, iteumeung lé aneuk muda, iseumanoe bak kulah. Iteumeung lé WH, icok bak kantô WH, bak. Tapi meunyoe bak jalan meuzina laju uroe nyoe hana soe peureumeun. Lewat lam kawan ramé, paling-paling na aneuk muda laén nonton sagai. Ieu lé aneuk muda laén, mantap, ah. Teuingat lam até, pajan ilôn sigoe lagèe nyan. Adak meudeh teuingat lam até, pakriban cara taubah nyan. Hana soe peureumeun nyan. Nyang ateueh jalan nyan mandum jeuet keu reman uroe nyoe. Jadi jalan, sini macam jih preman nyang buka dada, sok di dua puntong na agam, balap-balap Honda, di jalan nyan na soe peureumeun. Aci neueu lom na saboh model, uroe nyoe kan na Honda model raya nyan ku, nyang model raya, moge kheun. Kan moge, moge awak bangkot. Moge, mobil gede ikheun. Jadi Honda raya-raya. Jadi sôk bajée beuteubai, pakai sarong jaroe, pakai helm, ipatu beuna tuot, pakai kacamata nyang jak meu-50, meu-30, 20 atau 15. Di jalan, oh, su Honda ubé raya, nyan teuijak jih teungoh jalan, nyoe arô meunan beugét. Yue jak nyoe keudeh lam lueng. Bak jalan nyan tama jih, ha. Ata yah ipeugét, ata dui. Tanyoe keudeh lam lueng boleh jak. Hana son na tham. Hana jih tham. Uroe nyoe ka na nyang model barô lom, ya, nyang ka treb nyang kon model barô, Teungku, dum keujadian. Meunyoe kon selalu peugah, malam nyoe jeuet neujak u keudè Beureunuen, neupreh simalam beungoh, neueu nyoe meureumpok eunteuk peue kon, selalu peugah. Na nyang saboh model, model Honda, Honda Vespa brok nyang na, musen meukleh keurôi, seutang keurôi. Meulat inan kaca kuah cukup jai, barokon tengok tacok jumpueng keudeh lam blang nyan. Ah, dia Honda. Na nyang lungkai keubeue keu seutang. Na nyang model seutang keudeh u langét. Nyan teuta-eu ureuëng ba Honda nyan ngon Honda saban hi. Bah kuto, Honda kuto, ureuëng kuto. Nyan teumalam, ipiôh pat nyang na galon. Meusikon talôn peugah ci neudong bak galon nyan, bak galon di Sigli nyan. Ci neueu nyoe talôn peugah, jak dong bak sagoe nyan. Icok ija kuto siôn ileueng julan naleueng inan, cok HP saboh meu'en HP na lam kèe, lam uteuen nyan. Nyan pernah lakèe péng bak ngon lôn. Pak, bantulah Pak duit untuk isi bensin, na that jang bak jok péng. Mia. Nyan dub i kuto lagèe nyan, itu hana na galak nyan. Nyan awaknyan teupeue ata nyang beuet hana payah, seumayang hana payah. Hana huköm teupeue awaknyan, sebab awaknyan syeuruga ka na lam jaroe droe maséng-maséng. Hana geuyue lam agama, Allah beungèh geuh. Innallaha jamil yuhibbul jamal. Allah tari. Allah hana galak keu ureuëng kuto, beugleh nyoe. Nabi Muhammad paleng servis ureuëng, hana lagèe nyan. Hana meubui hi teuh. Nyang keu dah hana soe tham nyan. Nyang, nyan awak luwa mandum ku. Tapi u Aceh dum. Hana soe peureumeun. Nyang ukeue neupreh ramé, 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 jah, julok. Nyan hana peue urusan, hana peue buet awaknyan. Hinoe jak keudeh Banda Aceh, Banda Aceh beudôh woe. Na nyang pernah lôn kalon inong-inong lam kawan nyan. Masya Allah. Nyang keu maka lôn peugah jahiliyah ka iwoe lom. Jadi meuzina uroe nyoe ka jeuet meunan. Ahli nyan malam ku, nyan malam. Na nyang pernah lôn teumeung sampoe poh 4.30, poh 4 malam moto bus sekolah bak jalan. Bus sekolah. Ma moto sikula, peue sikula poh 4 malam, peue sikula tahajud. Di dalam moto nyan mahasiswa ngon mahasiswi ho jak. Poh 4 malam. Na pernah sigoe lôn woe di Banda Aceh, urusan meuseujid BO, ineuk bi bantuan ureuëng nyang keu lôn, lheueh jak lôn Banda Aceh, nyang ka maté nyang gara nyan, lôn beudôh lôn woe, trok u Matang Geulumpang Dua, di binéh galon Matang nyan na rumoh makan, lôn piôh. Teungoh lôn piôh nyan idong moto saboh, moto agak meumirah bacut lagèe hi seumpati stan, tapi kon seumpati. Idong moto nyan nan. Rupanya moto nyan ku model tutôp mandum, kaca rak keue sagai deuh. Kaca keue lagèe moto cargo, kadang-kadang kargo nyang saboh nyang gamba kleueng ata Kurnia, nyang ikirém-kirém barang, nyang hana icok ureuëng, hana icok sewa, di barang sagai. Kon tutôp mandum moto nyan, kaca keue sagai deuh. Ha, nyang keu lagèe nyan moto nyan, idong ikeue nyan. Rupanya itreun teuk mahasiswa ngon mahasiswi. Ai mahasiswa lam agam-agam, ôk bayang-bayang. Na laén nang, ipajoh debu inan, i sampéng lôn ku, i meupoto-poto jipeugah haba ubé-bé raya, meusapat inan-inan inong agam. Lôn tanyong bak ureuëng nyang meukat bu nyan, nyan pane ureuëng mahasiswa mahasiswi dari Jakarta. Ho jak, jak peugah studi banding di Aceh. Studi banding. Ah, mah hayeue that moto lah tu. Geuseuôt lé ureuëng po moto, lé ureuëng po keudè. Nyan hayeue that moto nyan, Teungku, nyan di dalam, Teungku, na kama-kama lom lagèe rumoh di dalam, Teungku. Mangat that, Teungku, na teumpat-teumpat éh di dalam. Igat nyan hayeue geupeugah, ilôn teuingat ku, Masya Allah. Dub i luwa lagèe nyoe i meuwa-wa nyoe pat ikeue geutanyoe hana turi geutanyoe. Malam moto na kama-kama lagèe lam rumoh, Teungku. Peue ta ék mungken awaknyan i Samadiyah di dalam. Cit neuteumiké that. Meudub i luwa nyang ikeue tanyoe jeuet dong meuwa-wa meupoto-poto selfie. Mak ék trok dalam, ék mungken wayang bismillahirrahmanirrahim, astagfirullah. Hana mungken kan? Hana, artinya ureueng nyoe ka jeuet meuzina taloe jalan. Lam moto. Cukup yo tu ureueng nyoe. Tapreh ukeue beudôh aneuk muda-muda, beurangkat Banda Aceh. Nyang trok keunan bak ék, keuneuk ék seulawah nyang ka bak aki seulawah nyang keunan teumpat bak meutekongan. Nyang lôn kalon sabe-sabe inan nyan hinan meuteumpat inan agam foto, selfie. Nyang inong-inong dong sam, nyang kana HP, selfie. Oh, hanseb ngon aroe teungku sambong ngon tungkat nèk. Na iba tungkat bucik lom teukreh. Peuduek nyang ngon tungkat nyan dang nyang na. Ha, nyang ipo inong nyang hana tuwoe peugah jaroe meunoe dua aneuk. Ha. Aléh keuneuk culok keudeh lam idong geuh. Ha, meunyoe kadang dua-dua nyang peugah jaroe. Mangat bak taglueng. Keudeh meunyoe u Banda Aceh di Lhoknga, nyang uroe Minggu Lhoknga binéh laôt inan. Hinan sapat-sapat manoe inong agam. Meunyoe taék ju keudeh lam gurutée, ideh ateueh gurutée jih, ideh dum lagée nyan. Masya Allah. Malah uroe nyoe ka disediakan fasilitas-fasilitas. Tajak u Takengon. Tajak u Takengon barokon icot panglima nyan. Lheueh nyan treun bak Sendang-Endang bak Meuputa. Ikeudeh treun lam lhok nyan, nyan na ôn teungku, ôn peue ôn lagée ôn iboh nyan. Ha, model meukhôb lagée payong. Watée keuneuk duek inan culok ulée sagai. Nyang ujong gaki sagai prek-prek meunan deuh. Meunyoe tanyoe dong meunan han deuh taeu ureueng nyan ujong gaki sagai. Oh, bék deuh ujong gaki, peuék gaki watée. Nyan disediakan fasilitas lagée nyan. Nyan meunan kaya Aceh. Nyan ukeue teungku meuzina ju, taloe jalan meuzina. Ibu éh ju ileueng meuzina ju ukeue. Tateumeung kalon dah takot lagée nyan. Paléng-paléng droe ureueng geureuhen. Itu oleh nyan, "Wala taqrabuz zina, wala taqrabuz zina." Jangan hampiri zina. Bék toe-toe ngon ureueng zina. Droeneuh meunyoe hawa nyoe pat tika keudeh lom. Ijok tika-tika lom. Nyang meunan iboh makna ayat Quran ukeue. Jadi, "Wala taqrabuz zina," bék toe-toe ngon ureueng zina iboh makna. Makna baru. Macam ka, masya Allah. Nyan keuh than-than ukeue nyang meunyoe lagée nyan ka ukeue, nyan ka murah lom yue maka peutujong. Ha, ka payah tapuwoe lom kira-kira teupo tu. Nyang ikée kutiji nyan. Tahambo yue keudeh elit mah. Ha. Nyan keujeuet maka lôn peugah jahiliyah meuulang, meuulang, meuulang. Tapi kan, nyang lôn keuneuk peugah beu sagai. Nyoe tapeugah tanyoe kon panyang that-that. Rupanya nyoe nyang lôn keuneuk peugah, Abdullah ayah Nabi, nyan keuh lam kawan nyang geupeulahé lé Allah, tapi meusapeue hana rhot geupeubuet. Mabök hana, ya Abdullah. Meuzina tan, ceumeucue han, meurampok han, gobnyan peukosa ureueng, sapeue tan. Karena gobnyan saleh that-that geupeugah lé Allah Taala, maka geukiremlah sidroe ureueng inong nyang salihah. Itulah Siti Aminah. Nyan, keuh rupanya udeb tanyoe teungku lagée nyan. Jadi udeb tanyoe nyoe kan. Meunyoe tanyoe gét, teungku geukirém ureueng gét u rumoh tanyoe lé Allah. Tanyoe nyoe peureuséh that ureueng keumawe, mi-e na tom neu-e ureueng keumawe. Aku neu-e hai gét kawe. Ka lheueh peugah meunoe peue-peue nyang meureumpok jeuet keu cuntoh. Nyoe tateubai rumoh. Keunoe neu-e. Geutanyoe keumawe, teungku takeumawe krup, eungkot krup lam paya. Lôn tanyong bak droeneuh, na tom neu-e eungkot krup sikilo raya? Siteungoh kilo? Hana cit kan? Eungkot krup ka lhèe neuk aneuk jaroe teuka. Ah, karena jih ubeuet teungku, maka mata kawe ubeuet. Meunyoe ubeuet tapeureulèe ubeuet mata. Meunyoe ubeuet mata, teuntèe ubeuet eumpeuen. Peue taboh keu eumpeuen? Hai krup takawe. Antang Jakarta tinggai. Meunyoe krup takawe teuntèe glang keu eumpeuen, bèk taboh dèk ka na hai bajôh. Meuglang atau darut atau seurabè, ubeuet eumpeuen, ubeuet, ya, ubeuet ikab. Meunyoe meunan ubeuet bangkai, ubeuet laba. Beutingat. Sidroe ureueng keuneuk kawe bacé ubé sapai aneuk miet, karena bacé rayeuk, tapeurayeuk mata, bèk mata krup. Peurayeuk mata dan tapeurayeuk eumpeuen. Meunyoe bacé takawe, peue ata keu eumpeuen? Cangguk. Meunyoe bacé hana rayeuk, cangguk bèk rayeuk that. Ka keuh cangguk sekitar tamat-tamat SMP lah. Oh, taneuk kawe bacé bubé boh beutéh, ka keuh dosen cangguk. Berarti cangguk purèe tagantung. Nah, rupanya pakon peuduek dakwah meureumpok pahala syahid, karena dakwah nyan misi para rasul. Dakwah nyan ubena nabi mandum geuba dakwah, sehingga brat tantangan dakwah. Nabi geutanyoe bak geuba dakwah payah geutinggai nanggroe geuh, payah geutinggai kota Meukah geuhijrah u nanggroe Madinah. Para sahabat harta korban, teunaga, bahkan nyawöng geuh abéh deumi bak peutheun dakwah. Rupanya brat risiko dakwah. Maka jelas geubilah pahala sapat ngon ureuëng syahid. Ahli nyan wasalihin, sapat lom ngon ureuëng saleh-saleh. Pat teumpat Teungku, wa yakunu fi jannatin na'im, teumpat jih dalam syuruga Jannatun Na'im. Amin ya rabbal alamin. Nyan eu keuleubehan ureuëng peugah dakwah. Teuma meunoe, bak tapeurayeuk uroe lahé Nabi nyang leubeh peunteng, ikheun lé ureuëng kheun meunoe kheun-kheun aneuk miet. Nyoe teuma lôn kheun keu phon sagai, bék neuharab lom teuk na lom ukeue. Ipeugah lé awak nyoe meunoe. Oh, seunang até tarasa. Tanyoe bandum saudara tasambot uroe lahé bang ulée nyang mulia. Di dalam buleuen Maulud tasambot deungon rela, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Beuna tapeumulia uroe lahé Saidina deungon peunoh geumbira. Nyan kheueh sibagai tanda umat nyang na seutia teuhadab Nabi kita. Meunyoe nyang na lagée nyan, Nabi beusabda, Nabi seureuta ureuëng nyan dalam syuruga, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan jiwa, berkorban, berkorban saudara. Harta benda dan tenaga. Rupanya peureulée pengorbanan untuk tapeurayeuk uroe lahé Nabi. Keupeue? Sebab demi seseorang yang kita cintai memerlukan pengorbanan. Meunyoe hana tatem berkorban, jangan cinta-cintaan. Nyo, sidroe aneuk dara ijak ngon sidroe aneuk agam, iba lé aneuk agam bubak dakwah, bubak piasan malam. Teungoh ijak-jak trok ban trok bak teumpat dakwah, ikheun lé aneuk inong, "Bang, kacang." Ka ibloe kacang sideungoh kilo. Habéh kacang ikheun lé aneuk inong, "Bang, kau." Peurutang. Ka peurutang dua boh jeuet. Habéh peurutang ka jula, "Bang, ka deuk lom jagong." Ha, jagong lhée boh jih. Teukeunong woe, "Bang, sang kaneuk teungeut," ka jula keuraten deng. Pokok jih pajan jithée droe inan aneuk agam, singoh beungoh watée neuk jieb ié ka tan lé sen. Bah ilhuak langkéh ka hana lé péng, "Oh ma, barô ongkoh ék woe ban dua bak," ka jih beuklam. Habéh péng tubena keupeue? Demi seseorang yang kita cinta, banyak perlu pengorbanan. Seorang penyanyi Malaysia bercerita tentang cinta. Sidroe penyanyi Malaysia bernama Amy. Nan tupat lé Malaysia? Hana. Arak lancok keudeh lom. Kiban taneuk peugah inoe. Meunoe ikheun. Ikheun lé Amy makna cinta, lôn keumeung peugah makna cinta untuk menyangkut cit ngon keujadian malam nyoe. Ipeugah lé Amy meunoe, "Demi cintaku padamu, ke mana ku ikut denganmu, walaupun harus berpisah jiwa dan raga." Rupanya demi cinta ureuëng rela berpisah ngon raga. Nya. Sidroe aneuk muda buet beungoh jak meukat eungkot. Teuntée titip beungoh bak punggong Honda raga eungkot. Tapi keubeutulan uroe Sabtu, ikheun lé sidroe aneuk dara, "Bang, singoh Minggu." Oh, ka beutôi uroe nyoe Sabtu, soe peugah Jumat lom. Kon bang, singoh uroe Minggu tajak u Batée Ilik lah. Beudôh aneuk agam ban beungoh jirah honda isampôh ngon gleh jiboh kit macam dum, ikheun bak raga eungkôt, "Raga, selamat berpisah." Nubai nong keulutok siat Batée Ilik. Rupanya demi cinta. Nyang keujeuet hadirin yang berbahagia, ikheun lé aneuk miet muda, kalau cinta sudah bersemi, tali sepatu rasa Indomie. Seuôt aneuk muda laén lom, kalau cinta sudah terpadu, tungkiek di telinga seolah-olah susu. Tapi, nyang lôn keumeung peugah malam nyoe kon cinta nyan. Malam nyoe tajak keunoe taduek lam abée. Taduek bak tanoh, taduek lam embon, adak sijuek-sijuek bacut, adak hugôp-hugôp han ka jitreun ié reuôh. Malam nyoe terasa nikmat. Pakon? Karena malam nyoe na sidroe ureuëng nyang keusoe cinta neuh? Tasoe keu lôn. Keu Rasulullah. Neupeugah lé Nabi, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Soe mantong nyang cinta keupada lôn dan lôn beuseurta ureuëng nyan dalam syuruga. Malam nyoe mikon hana patéh neulop kitab eunteuk. Malam nyoe geuceurita lam kitab, setiap ada acara-acara peurayeuk uroe lahé Nabi, maka bak watée baca seulaweuet pakon geuyue dong mandum geutanyoe. Sabab asai na nyang lagée nyan, roh Rasulullah teutap hadir. Nyan roh Nabi geujak, na sajan geutanyoe malam nyoe seurta para malaikat, geukheun bak malaikat, "Malaikat, ka kalon, nyan umat-umat lôn, ipeurayeuk uroe lahé lôn, nyang teungoh ipeugah keu seujarah, ipak ureuëng deungoe jih, ka nyang taát that teungoh deungoe, tuléh mandum, tuléh." Geutuléh lé malaikat, geutuléh mandum. Teumasok bak Nabi, sinong jih teungoh meucewek, tuléh cit. Ijih meukleh singoh, han meurumpok kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah. Sabab bak Nabi, "Man azama maulidi, kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Soe mantong nyang peurayeuk uroe lahé lôn, lôn na lah nyang akan bri syafaat, peurtolongan keu ureuëng nyan bak uroe yaumil qiyamah. Nyang keujeuet geutanyoe mandum geutusoe lé Nabi nyoe. Hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia. Buka, lôn keumeung peugah keuleubehan ureuëng peurayeuk-rayeuk buleuen lahé Nabi. Di dalam kitab Yanah geuceurita lom, di masa Khalifah Harun Ar-Rasyid, watée gobnyan jeuet keu raja bak watée nyan, rupanya na sidroe aneuk miet muda, na sidroe aneuk miet muda mi meutuah, buet aneuk muda nyan adak bahasa geutanyoe lawét nyoe, buet jih tukang peugleh-peugleh WC gob. Watée WC ka peunoh, nyan tugaih jih pusoh. Bagian ekspor impor ék lah jih. Nyan buet di aneuk muda nyan. Tapi aneuk muda nyan mi meutuah, asai ka troh buleuen Maulud, isôk bajée gleh, jisôk bajée gleh, jiboh budak, maksud jih, jihias droe aneuk muda nyan, jikoh ôk ngon paneuk, jipeugleh droe, seunang that até. Alheuh nyan watée na keuleubehan, watée na keuleubehan aneuk muda nyan jimeuseudeukah, ipeurayeuk uroe lahé Nabi. Nyang niet lam até jih, peurayeuk uroe lahé Nabi. Rupanya bak saboh uroe meumeuninggai di aneuk muda nyan nunggu. Watée meuninggai aneuk muda nyan, meusidroe hana ureuëng jak. Ka sikhan uroe hana soe jak meusidroe pih. Rupanya meugeudeungoe teuk su di langét, meulumpah raya su. Meunoe meusu, "Ya ahlul Basarah, ihdaru wasyhadu janazati wali min auliyaillah, fa innahu aziz." Wahai ahli nanggroe Basarah, keubeutulan keujadian bak nanggroe Basarah. Hai ahli nanggroe Basarah, ihdaru, beudôh gata mandum jak, wasyhadu, dan saksikanlah janazati, seorang jenazah wali min auliyaillah, seorang wali daripada wali Allah, fa innahu aziz, dia di sisiku sangat mulia. Ubena ureuëng gampông meuya geuteuk sabab su i langét. Até tanyoe asai ka su i langét baru ya teuh. Nyang keujeuet dua uroe teuk nampah dakwah bék lé lagée nyoe, tasiwa son taikat bak punggong helikopter tiak dakwah lam gampông. Syedara-syedara, neujak meuseujid, neujak meulasah. Nyang kaya sang ureuëng. Ingat lôn ureuëng di gampông lôn jameun, toe-toe gampông lôn. Sidroe ureuëng ka cukup sulet akai geuh. Rupanya gobnyan ka keuh asai jok jak u keudè, nyan rayeuk su gobnyan lam kawan, nyoe peugah haba lé keu gobnyan. Ka keuh bak siuroe hawa geukeu apam. Antom neudeungoe apam. Hawa geukeu apam, geuwoe u rumoh, geukheun bak peurumoh geuh, "Hai, tapeugét apam." Soe peurumoh geuh, "Hana kutu'oh, ilôn peugét apam." Oh, ma cukôp hawa, aku kiban cara. Rupanya, ikeue meuseujid na keudè dominan. Rupanya jameun keu hana listrik, ekonomi pane na TV-TV teuma. Di ureueng asai lheueh seumayang Maghrib, keunan geujak, geujak duek-duek peugah haba, ampek ngon jula keudeh barô woe. Rupanya karena gobnyan hawa geukapam, ilikot keudè nyan na bak kayèe manyang sibak. Rupanya gob ijak seumayang Maghrib laju, gobnyan hana geujak seumayang Maghrib. Meugeuék tincong bak kayèe nyan, ilikot keudè. Meunan lheueh seumayang Maghrib ureueng ka ijak keudè teungoh duek-duek ka teunang bacut ka malam, meugeumeusu di wateuh, tincong bak kayèe di wateuh. Apam! Apam! Na meutujoh goe geukheun-kheun apam. Mandum ureueng lam keudè kon teubiet mandum geujak tanyong pathu, pathu. Gobnyan ilikot geutreun laju, geuplueng lam kawan, geujak tanyong bak ureueng, "Hai, na ka deungoe su tanyoe?" "Na, peue su?" "Apam." Geukheun lé gobnyan, "Ah, berarti geutanyoe lam gampông payah khauri apam." Nyang mungken su i langét. Aku bina ureueng gampông khauri apam mandum ba apam saboh-saboh tabeusi sapo. Rupanya cit taeun budok nyan meusu. Ka keuh? Di ureueng masa nyan cukôp ya ban geudeungoe su di langét, geubeudôh ureueng gampông geuplueng mandum chik putéh, tuha muda, putéh, hitam, ijo, sukla, nyang capiek, nyang buta. Beudôh jak keunan, jak cok aneuk muda nyan, geujak seumanoe, lheueh geuseumanoe geupeugaphan, geuseumayang dan geutanom. Watèe lheueh geutanom teuk malam ban saboh gampông teungku, geumeulumpoe di ureueng gampông, geukalon aneuk muda nyan dalam saboh istana nyang cukôp hebat. Istana nyang cukôp lagak. Aneuk muda nyan pih cukôp tari, bajèe-bajèe jih cukôp lagak, alèh nyan makanan cukôp mangat-mangat. Geutanyong lé ureueng gampông mandum saban geutanyong, "Ya fata, bima nalat hadhil fadilah?" Hai nyak eu, dak pasal tanyong, aneuk muda eu, ngon peue ka rumpok keulebihan nyang lagèe nyoe rupa? Iteu'oh lé aneuk muda nyan, "Bita'dhimin maulidin Nabi," deungon lôn peurayeuk uroe lahé Nabi. Oh man, subhanallah, sangat simpel pekerjaannya. Beu sagai amalan jih, seunang até sagai eunteuk troh buleuen Maulud, jipeugleh-peugleh droe, dub nan geubri balasan lé Allah. Nyang keujeuet malam nyoe, geutanyoe ka lheueh tasôk bajèe gleh, ka lheueh taboh beudak lam inong-inong. Geutanyoe lagam pih ka lheueh tasôk bajèe-bajèe lagak malam nyoe. Nyang tujuan geutanyoe untuk peurayeuk uroe lahé Nabi, seumoga Allah geubalah lagèe geubalah keu aneuk muda nyan. Nyan ban geuceurita lam kitab. Tameulakèe bak geutanyoe bak Allah beulagèe nyan. Alèh nyan gura lom keujadian di masa Khalifah Malik bin Marwan. Gobnyan pimpinan, gobnyan mat-mat keurajeuen bak watèe nyan. Rupanya sidroe aneuk miet muda galak baplueng-baplueng guda teungku. Baplueng-baplueng guda, adak jinoe baplueng Honda lah. Teuma jameun pane Honda. Adak jinoe kan macam dan miet muda saka seupôt kacok Honda tabong balap ladôm Yamaha Post One jameun ataupun Yamaha biasa ataupun na cit sidroe aneuk muda meunoe jih ateueh seupôt jih ka keunong bajèe-bajèe Amco, siluweue Favo, silop Mirado, rukok Marlboro, kèh Jipho, jeuem Seiko, Honda, Honda Pro, ôk Karebo, nan Abang Dul. Teuma jameun pane Honda, guda, aneuk nyan aneuk yatim. Mui baplueng-baplueng teuk guda, kucugrup, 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 kucugrup. Bak baplueng-baplueng guda, di guda uroe nyan pih cukôp seumangat jiplueng. Cukôp mangat jiplueng guda, kucugrup, seumangat that jiplueng. Di guda meutuwah pih lagèe keunong jamu cap monyet dua keudeh. Bak jiplueng, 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 rupanya Khalifah Malik bin Marwan na aneuk inong geuh saboh, meulumpah tari tok nyan saboh. Ka keuh di aneuk dara geuh nyan, seupôt uroe nyan, iteubiet keudeh u luwa istana, ineuk koh jalan blah radeh. Di guda nyan cukôp teuga jiplueng. Rupanya jitarek-tarek guda nyan han jitem dong, di guda meutuwah ineuk rem, hana pakèk rem cakram. Jiplueng laju-laju, meujigilho teuk aneuk dara nyan. Blak jigilho, watèe jigilho keunong bak dada, is dead. Hai nan doa is dead, bahasa Inggris. Bahasa geutanyoe is dead, duduk di keudè makan krepet, mati lampu, teumamus karet-karet. Ka maté. Lam maté aneuk dara nyan ibeudôh teuntra bak watèe nyan krup jidrop. Aneuk muda nyan diba u istana. Watèe troh u istana, ilapor bak khalifah, bak raja. Raja, nyoe pat. Aneuk muda nyoe ka jigilho aneuk droeneuh ngon guda jih dan aneuk droeneuh ka woe bak Allah. Ban geudeungoe lé khalifah, hu muka geuh. Cukôp beungèh khalifah. Geukheun lé khalifah, "Hai aneuk muda, na ka teupeue peue balasan nyang cocok keu kah?" "Hana, ya khalifah. Kah pih harôh maté seubab aneuk lôn ka maté." Ikheun lé aneuk muda nyan, "Ya khalifah, neupeumeu'ah, ya khalifah." "Hana meu'ah-meu'ah. "Ya Khalifah, hana kusaja." "Hana kasaja, kadang kapeukho." "Hana, ya Khalifah, guda hék kutarék-tarék, kupeudong han item dong, ya Khalifah." "Hana meu'ah, kah harus maté. Singoh lheueh aneuk lôn kuseumiyueb, poh 2 uroe, kah akan kuba ukeue bak tanoh lapang, ukeue masyarakat, akan kukoh takue dikeue masyarakat." "Ka keuh sabe-sabe lakée, ya Khalifah, neupeumeu'ah, ya." "Hana meu'ah." Dudoe kareuna hana geupeumeu'ah raja, cukup beungéh aneuk geutok nyan saboh jibloh ngon guda. Ka keuh kheun dudoe aneuk muda nyan, "Ya Khalifah, meunyoe cit hana neupeumeu'ah lôn, neubi idin siat lôn keumeue, lôn keumeue jak lapor bak mak lôn, sabab ayah lôn hana lé dan mak lôn tinggai sidroe, gobnyan ka tuha. Lôn jak lapor bak gobnyan bahwa singoh neuneuk koh takue lôn, lôn takot hék geupreh lôn i rumoh lôn hana lôn woe-woe." "Oh, hanjeuet," kheun Khalifah, "ka keuneuk peungeuet lôn, ya." "Han, ya Khalifah. Hanjeuet." Rupanya na sidroe ureuëng lam kawan geukalon aneuk muda nyan sabe geu-eu hi aneuk muda nyan. Meunurot bak hi jujur. Ata meunoe sigoe-goe kan taturi hi ureuëng jujur. Nyang keujeuet ikheun lé awak nyoe wajah seseorang bisa mencerminkan kepribadian seseorang. Artinya hi sidroe ureuëng bisa tateuba akai meunyan jan. Itu nyang ban ta-eu ureuëng meusti misé geuraya, meubeurewok panyang meunan, ôk hana meu'oh taoh, tingat laju nyan peurampok. Kita keu meunan idéh, ban ta-eu ureuëng gleh-gleh bacut, ija krông hana pri-pri, hinan bak teras meuseujid geubalek-balek, bak tapike-pike ureuëng malem, padahai reuncana geuneuk cu ampli meuseujid. Na cit model meunan. Nyang keujeuet geukheun lé ureuëng jameun meunoe, takrif ureuëng jameun, pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada, pancuri manok mata lam parék, pancuri iték mata lam paya. Tapi kon mandum meunan. Bék enteuk lôn kheun pancuri u neukrot bak ulée, pancuri tubée meubulée dada. Woe rumoh enteuk woe dakwah, abu aneuk miet geusut bajée, dada geumeubulée, meujak tunyok-tunyok, pancuri tubée awai. Wab tawoe dakwah ka mupake, padahai nyang reuncana dakwah ureuëng mupake beugét. Rupanya ureuëng-ureuëng gét reuek mupake. Meunyoe meunan mi, ka keuh di ureuëng nyan geukalon sabe aneuk muda nyan. Watée geu-eu aneuk muda nyan, nyoe hi aneuk muda nyoe jujur. Geutunyok jaroe. "Ya Khalifah, nyoe pat, neutulông bi idin siat keu aneuk muda nyan." Geukheun lé Khalifah, "Meunyoe iplueng baki?" "Meunyoe iplueng, ya Khalifah, singoh neucok lôn keu geulantoe, neukoh takue lôn dikeue masyarakat." Geutanyong lé Khalifah, "Nyoe meunan?" "Nyoe, ya Khalifah." Rupanya na ureuëng laén di likot, geucukéh ureuëng nyan. "Hai, ikah ka kajamin gob na katutho, eh?" "Hana, Pak." "Hana jah, hana katutho jamin laju, sang hana keuneuk pajoh bu singoh lé. Nyang bék an bu cok rom, bu beungoh ka teuma rasa lé." Geuseuôt lé gobnyan, "Meunyoe ka ajai lôn bak buya han lé bak rimong." Ka keudroe teuh di Khalifah pih droe geubri idin. Geukheun lé Khalifah, "Meunyoe meunan jak woe laju, tapi ingat, singoh gisa keunoe, kareuna lheueh aneuk lôn lôn seumiyueb, gata akan lôn ba u lapangan, gata akan lôn pancong di hadapan masyarakat." "Ka jeuet, ya Khalifah, meunyoe ka neubi idin, neubi idin keu lôn." Iteugoe ma ureuëng nyang jamin meunoe, "Teungku, neubi idin lôn, ka neujamin lôn, Teungku." Geuseuôt lé ureuëng nyan, "Ka jeuet hai aneuk muda, tapi singoh tagisa lom, meunyoe hana tagisa lom, ka keuh tinggai KTP sagai." Ka keuh beudôh aneuk muda nyan meujak woe teuh. Iwoe ilapor bak mak ai. "Mak, lôn ka musibah, Mak." "Peue musibah, Yak?" "Lôn ka lôn gilho aneuk raja ngon guda dan lôn ka idrop, Mak." "Lôn ka idrop ka kawoe lah ka?" "Meunoe, Mak. Lôn ineuk koh takue, Mak, lôn ineuk poh maté. Dan singoh, Mak, cok uroe lôn akan dikoh takue. Nyoe lôn woe nyoe, Mak, kareuna na ureuëng jamin hideh sidroe. Meunyoe hana lôn gisa, singoh ureuëng nyan akan maté, Mak, keu geulantoe lôn." Geuseuôt lé mak, "Alah, ya aneuk meutuwah, kupeugah bak kah singoh ban beungoh neueu gisa laju keudeh, bék sampai maté gob sidroe teuk ngon wab gata." Cukôp warah mak. Pakon lôn kheun warah. Adak meusangkira aneuk geutanyoe meusi beudôh aneuk geutanyoe, iba plueng honda keudeh trok u Jeunieb. Pum, ipok aneuk camat sidroe, meudrop di deh. Ka maté aneuk camat meusi. Iba kuanto Koramil reuncana neuk that lam peunjara. Dudoe lakée idin untuk iwoe keunoe siat. Ah, keu dudoe na ureuëng jamin inan sidroe teungku-teungku imum ka bah iwoe siat singoh gisa lom. Meunan troh rumoh, ipeugah bak mak, "Mak, lôn ka musibah." "Pakon, Yak?" "Ka lôn pok aneuk camat ideh di Jeunieb." "Maka hana idrop?" "Lôn ka idrop, Mak, ka KTP ka itheun, reuncana lôn ineuk peusaho lam peunjara. Teuma uroe nyoe lôn woe na teungku imum sidroe geujamin, meunyoe hana lôn gisa singoh teungku imum nyan that lam peunjara." Peue geuseuôt lé mak geutanyoe, "Aneuk eu, kupeugah bak kah Medan luwah that, ka plueng meugadôh keuh." Mai teungku imum jih, "Mak, peue ka pike that na cara yah keu kah?" Itanyoe meunan teungku jawaban. Buka. Rupanya hadirin mi meutuah ayah yang berbahagia, ka keuh singoh ban beungoh di aneuk muda nyan. Lheueh seumayang suboh ibeudôh iteugom mak, ilakée idin mak, nyoe pertemuan terakhir geutanyoe. Ajeut aneuk meutuah, lôn meudoa keu gata beuseulamat aneuk. Teukeudi han meurumpok lé donya, tanyoe tameurumpok di akhirat singoh aneuk. Jeuet mak. Meudôh ibeudôh aneuk nyan jitreun jidang bak babah reunyeun. Ikalon keue keudeh u barat, sira jikheun lé aneuk muda nyan, "In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi." Dak bahasa geutanyoe meunoe, "In khalasani Allah," jika Allah membersihkan diriku, membebaskan diriku, "min hadzihil waqi'ah," daripada kejadian nyoe, "a'mal walimah," lôn khauri, "li ajlin maulidin Nabi," karena maulud Nabi. Ibeudôh aneuk muda nyan dibeurangkat. Rupanya diraja ka lheueh mandum dumpeue ideh aneuk muda nyoe teungoh ijak karena jih jauh. Sehingga diraja ka geucok peudeueng sikrek ka geuwét-wét lam istana. Teuingat geuh meunyoe kuteumeung aneuk muda nyan kon meutaku kukoh kutek-tek banco keunoe peugah keu Indomie. Dak bahasa geutanyoe cukup beungéh geuh. Rupanya ka keubak geupreh-preh diraja ka meuhom geuh. Dudoe ikheun lé teuntra nyang jaga bak babah pintoe, "Ya Khalifah, puk, pat aneuk muda jih ka trok igisa ngon guda." "Oh, yue tamong laju keunoe, bagah bayeue." Ka keuh meunan trok, ibuka pintoe, icok aneuk muda nyan ipeutamong u dalam, ban peutamong lam istana, geukalon lé khalifah. Ban geu-eu lé raja, teukhém raja teungku peudeueng-peudeueng rot bak jaroe. Geubeudôh geuteugom geuwa aneuk muda nyan. "Uman aneuk meutuwah, aneuk meutuwah, silakan neuk, piôh, piôh." Sehingga geukheun bak lén dayang istana pembantu-pembantu, "Cok makanan, cok minuman nyang mangat-mangat, bi keu aneuk muda nyan." Di ma aneuk muda nyan ka keuh hana pajoh-pajoh, "Pajoh nyak, pajoh." Teuingat di aneuk muda nyan, teuh keuneuk waba kireuh, teuh barô taba ampeuen. Adak tapajoh hana jeuet lé keu makanan, siat teuk cit ka habéh teuh. "Pajoh nyak, pajoh." Sehingga teukhém raja, geukheun lé raja, "Aneuk eu, peue sihé nyang na bak gata hai yue that?" Iseuôt lé aneuk muda nyan, "La ya khalifah, wallah, demi Allah, bak lôn hana sihé." "Man meunyoe hana sihé, peue pasai cit 'oh watée lôn kalon gata, sang-sang gata aneuk lôn ka udeb lom. Meunyoe meunan peue amalan nyang na bak gata nyan, ci peugah nyak beuh, bagi hai beuh." Thon aneuk muda nyan, "Hana sapeue ya khalifah na. Hana ya na. Hana ya na. Na." Ka keuh iseuôt lé aneuk muda nyan, "Nyang na, nyang na peugah, nyang hana keupeue peugah ri. Meunoe ya khalifah, nyang na bak watée lôn jak di rumoh lôn lakée idin bak mak, lôn dong bak babah pintoe keu barat, sira lôn kheun, 'In khalasani Allah min hadzihil waqi'ah jasimah, a'mal walimah li ajlin maulidin Nabi.' Meunyoe lôn uroe nyoe bebas bak jaroe droeneuh, hana tuntutan sapeue, lôn meukhauri keu maulud Nabi, nyan nyang na lôn peugah." Oh, meunan. Geuculok jaroe lam kéh, "Khudz alfi dinar bi barakatin Nabi." Dak bahasa geutanyoe, "Cok 10 juta ngon beureukat lahé Nabi." Jak woe laju keudeh. Gata ka bebas bak uroe nyoe. Alah hana geukheun lé raja, "Cok 10 juta, ongkoh gilho aneuk kée ngon guda baroe." Jak woe laju. Nyang peureulée taneuk peugah Teungku meutuwah, ci beuôk keusimpulan hai mi eu. Ngon wab reuncana ineuk khauri maulud, Allah Taala geubri lhée boh keuleubehan keupada aneuk muda nyan. Nyang peurtama, tuboh jih seulamat daripada ancaman. Nyang keudua, nyawöng jih meuseulamat. Meutamah umu. Nyang keulhée, rizki meutamah. Nyan tameulakée bak Allah. Ngon tapeurayeuk maulud bak malam nyoe, tameulakée bak Allah beuseulamat tuboh teuh daripada bala. Alheuh nyan beugeubri beureukat umu, nyang keulhée beumudah rizki. Nyan mi meutuwah ayah nyang berbahagia. Nyan tapeugah keuleubehan maulud ilée. Teuma malam nyoe taneuk peugah cit keu ceurita lahé Nabi. Ata meunyoe na taceurita lahé Nabi, cukup rayeuk pahala. Adak teukeudi ka lheueh neudeungoe-deungoe barokon, tapeugah lom. Ata meunoe ladôm brat that tuwoe. Na nyang peureunah keujadian ureuëng lakée seudeukah lam moto, ureuëng buta. Geuék lam moto geulakée seudeukah, meunoe hai mi hai. Lôn-lôn teukhém lôn. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Tah Nabi Muhammad, tah Rasulullah. Lagée ureuëng datang nyang hai na jeuet Fatihah, hana kutu'oh ilôn Fatihah. Alhamdulillah rabbil alamin. Oh, dah waladdallin je ko. Padahai kan saboh ya. Sampai lôn hôi, lôn cukée, lôn jok seudeukah, lôn peugah, lôn sah bak ureuëng nyan. Teungku, Nabi Muhammad aneuk Abdullah. Oh, ilôn ka biasa Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Salah nyang teungku. Hana geupatéh, geubeudôh geujak yue laén. Nabi Muhammad aneuk Rasulullah. Itu ya orang tu siluweue di dekhim. Puakan. Nyang keujeuet payah taulang lom, kadang ka tuwoe. Ata macam-macam, you know. Leubeh-leubeh Muhammad nyang teuh ilée. Sebab lawét nyoe teungku le that. Kon meumasa Nabi mantong, rupanya lheueh masa Nabi uroe jih, le nabi-nabi, ureuëng-ureuëng laén nyang tiru-tiru droe peugah Nabi lom. Alheuh nyan dudoe, na lom di Amerika sidroe ureuëng bernama Mirza Ghulam Ahmad pernah mengaku diri sebagai nabi cit nyang ke-26. Saban lagée baroesa jih. Geupeugah lam kitab keunan, watée keuneuk kiamat donya, geupeulahé Imam Mahdi lé Allah. Keunan geupeugah lam kitab. Nyang Imam Mahdi nyan geujak peukong agama Islam lom, geujak peubeutôi Islam nyang sesungguhnya. Rupanya baroesa ka ilham i Jawa, ka na si Mahdi pungo saboh. Ka iba aliran baru, ka jitiup lé Kapolsek idéh daerah jih, ka jitiup ka lam uteuen lheueh. Meulikot nyan ka na lom sidroe teuk rinong hana waras, Lia Eden, ka ba agama baru. Alheuh nyan ka na lom, baroesa ipat di Denmark ka gabuk ngon masalah dikartunkan Nabi Muhammad. Jadi rupanya macam-macam. Nyang keujeuet payah peugah Muhammad nyang teuh, taulang seujarah malam nyoe, ngak bék silap ureuëng Muhammad nyang teuh. Yoh gohlom lahé Muhammad, tapeugah yoh gohlom lahé lé. Bak watée nyan na saboh jameun geuboh nan jameun jahili. Hai nyak. Lôn keumeutanyong mi bak aneuk droeneuh dub na carông ika bak ibeuet. Hai nyak hai. Yoh gohlom lahé Nabi na geuboh nan jameun jahili. Eunteuk takheun jahiliyah. Na beda nyan? Na beda jahé ngon jahiliyah, na beda? Jauh that beda. Jahé, jahiliyah. Ramuli, ramulah. Na beda? Beda. Pakon Ramuli ureuëng A, Ramulah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapi ureuëng A, sapi leumo hai bangai. Ureuëng agam reuh. Ulang, ulang. Sigoe teuk, jahé, jahiliyah. Tapi ada yang mana miet dang-dang deungoe ni. Jahé, jahiliyah. Ramuli, ramulah. Ramuli ureuëng A, Ramulah ureuëng I, Hanafi ureuëng A, Hanifah ureuëng I, Sapiah leumo I, Sapiah mak keuh. Sapiah leumo inong. Bék that tanyong aneuk miet. Roh keu geutanyoe keu leumo. Ah, mi, lôn peugah keu jahiliyah bék, mi. Lôn peugah keu jahiliyah bék jôn. Seungab ya, beuh? Ah, unoe purnoma keu Meulayu. Nam-nam rutoh tan lôn Nabi Isa. Tan lé agama di dalam alam, jiseumah patong deungon beurhala. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Iblis jipuja ka deungon syaitan. Hana malée lé dum manusia. Agam ngon dara ka lagée hewan, han soe turi lé akan Po teu Allah. Lam jahiliyah nibak masa nyan, lam jahiliyah nibak masa nyan, han muphom sapeue ka dimupake. Kuéh ngon deungki kon wayang-wayang, minuman arak deungon beurendi, sina ngon judi rata jeuet simpang, sina ngon judi rata jeuet simpang. Di ureuëng inong sayang bukon lé, ka jeuet keu budak barang beulian, ka jeuet keu barang ureuëng meuneukat. Toh-toh nyang meuhan hajat si agam, toh-toh nyang meuhan hajat si agam. Nyang dara-dara nyang tari-tari, jimeunir kupi di dalam cawan, jimeunir kuéh di dalam cupé. Watée han lé diseumpam sinan, watée han lé diseumpam sinan. Rupanya jahiliyah jiseumah patong beurhala. Ipeugét aneuk-aneuk batée u bibir raya, lheueh jipeuet-peuet dudoe seumah. Alheuh nyan peue nyang meukaleueng iseumah? Meukaleueng mata uroe, mata uroe iseumah. Alheuh nyan ieu apui raya, apui pih seumah. Ieu bak kayée raya, bak kayée seumah. Alheuh nyan jahiliyah nyoe hai mi meutuwah, ipeugét na nyang kaya-kaya peugét dari méuh Tuhan seumah. Alheuh nyan nyang gasien lom peugét dari pirak, nyang gasien lom peugét dari meurtega. Iseumah ka, iseumah lé dudoe iwiet boh idong Tuhan ipajoh. Iwiet pha Tuhan ipajoh, iwiet akhé Tuhan. Di Tuhan nyang ipeugét nyan meunyoe ipeuduek lam uroe tarék, akan lam uroe tarék. Hana geuteupeue asai meuyue bak u pih tarék uroe. Meunyoe teukeudi lam ujeuen ka keu lam ujeuen Tuhan nyan. Teuma meunoe Teungku meutuah, jahiliyah jameun nyan ka teurulang keumbali bak jameun nyoe. Geutanyoe leubeh canggih lom cara peunyembahan. Itanyoe nyang hana iseumah lé jahiliyah jameun na seumah lé geutanyoe. Trok bak leumo, trok bak kaméng na, trok bak iték na ureuëng seumah. Idan bak neupike na ureuëng seumah iték peue hana mi? Na. Pat taturi Teungku ureuëng seumah iték, enteuk mugrib. Watée iazan di meuseujid, iazan di meulasah. Hayya 'alal falah. Mantong ureuëng inong bak geureupôh iték, lop, lop, lop. Ti, ti, ti. Nyan awak seumah iték. Igob i meulasah iseumah Tuhan, igob i meuseujid iseumah Tuhan, igob i rumoh ka iseumayang, igob nyan lam geureupôh iték, peue seumah. Ladôm mugreb na ureuëng agam teungoh gét ibang, teungoh gét nyan laweue leumo, teungoh geuteuk broh. Itamong leumo bak indai, ieu ka gét nyan, ya trét leumo. Ineuk tamong leumo saboh teuk ikheun bak ngon di leumo nyan, "Ho, bék tamong barangkaho meugilhong ngon." Icingeuk i leumo nyang teuh ngon, nyang teungoh teuk broh nyan. Ieu lé leumo i likot, hana iku ka. Adak hana iku sabang geutanyoe ka mugreb nyang pat. Tho leumo sidroe teuk, apakah éh inoe keudeh teumalam? Trok bak leumo na taseumah. Di ureuëng RBT teungoh mugreb, seumah RBT, seumah Honda. Di ureuëng keumukoh lam blang, seumah boh ini bai, seumah perontok dan sebagainya. Berarti leubeh hayeue lom geutanyoe cara peunyembahan. Ladôm bak keudè, nyan dub di bang di meulasah, di bang di meuseujid, hana teugugah hati meubacut, lalé bak meunonton TV dan sebagainya. Meunyoe meunan jahiliyah nyan sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah hana meupeue-peue, bék-bék ka mupake. Sobi jahiliyah mupake. Di geutanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan. Bék-bék masalah ka mupake. Meujan-jan ikalon lé ureuëng. Meunan ikalon trép bacut keu. Peue kalon keunoe? Na utang. Ka ngon awak nyan ka mupake dia. Rupanya hobi jahiliyah sudah terulang kembali. Alèh nyan jahiliyah nyan minuman Teungku meutuah mabök luar biasa. Nyan minuman kon tingkat dijép, peue cit jimanoe ngon minuman. Nyan ban jahiliyah. Itanyoe pih lawét nyoe ka lagèe nyan cit, walaupun minuman hana that maju di Aceh, tapi insya Allah ét ganja maju Tuhan bi. Nyang keujeuet ka seunang até tiyue tam-tum su beudé roh nyan, gurudum lé su beudé, keurupam-keurupum su beudé, payah takheun alhamdulillah. Pakon Teungku, agen buntut le nyang pensiun. Agen ganja le nyang ka beurangkat u Sukabumi, daerah Balikpapan, Kecamatan Batu Dua alias kuburan. Lawét nyoe ka mulai operasi lom di agen ganja nyan. Baroesa ipeuleumah bak TV dub na malèe geutanyoe ureuëng Bireuen mi meutuah. Padum goe ka bak TV meutai-tai, ladang ganja terbesar di Kabupaten Bireuen sedang diburu lagi. Diperkirakan ada 15 hektar ladang ganja di Kabupaten Bireuen. Subhanallah. Meunan geubi aman lé Allah, ka mulai buet nyan lom geutanyoe. Nyan, kalon nyan ka meuulang lom keu jahiliyah. Alèh nyan ureuëng inong hana yum masa jahiliyah. Teukeudi lahé, blak lahé aneuk inong. Ban jieu aneuk inong lahé, malèe that-that. Imat bak aki, jipèh bak bintéh. Tuam, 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 prek, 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 prek. Wah, wah kepada Allah. Hana maté, jikuh ruek, itanom, jigilha-gilha. Meunan beungèh keu ureuëng inong. Nyan, maka watèe lahé Rasulullah, ureuëng inong hana yum nyan geuboh yum lé Rasulullah. Mandum meuyum, ata-ata hana yum barokon meuyum bak Rasulullah, geuangkat deurajat. Sampai geupeuduek ureuëng inong nyoe, "An-nisa'u imadum bilad, fa idza salaha salahatum bilad, fa idzal fasada fasadatum bilad." Wanita tiang nanggroe, bila gèt ureuëng inong gèt nanggroe, bila brok ureuëng inong brok nanggroe rupanya. Kunci jih bak ureuëng inong. Nyang keujeuet jameun tadeungoe roh jih, ideh na Margaret Thatcher, Perdana Menteri, di India na Nyonya Indira Gandhi, di Filipina na Corazon Aquino, ureuëng inong jeuet presiden. Alèh nyan teuta-eu di India na Nyonya Indira Gandhi, alèh nyan dudoe di Indonesia ka terbukti na Megawati jeuet keu presiden. Nyan rupanya ureuëng inong, keu menteri na ureuëng inong ka, gubernur na ureuëng inong, keu camat na ureuëng inong, bupati na ureuëng inong, supir moto lawét nyoe ureuëng inong, bak kantô kuakét, tok kuakét agam, laén mandum inong. Bak kantô kandepak, ramé ureuëng inong, ka meuyum ureuëng inong. Adak teukeudi tajak bak jalan, ban ta-eu reklame hinan, "Minumlah jus pohon pinang." Ka ureuëng inong. Keudeh tajak lom, "Pakailah kartu Halo." Ka ureuëng inong lom. Alèh nyan ta-eu lom keudeh, Ajinomoto, gamba ureuëng inong lom. Lewat lom keudeh, MOD, Marina Hand Body Lotion, ka ureuëng inong. Tabloe bajèe kaos, gamba ureuëng inong. Teukeudi tabloe HP, ibi keureutah saboh, ibi kalender, ka ureuëng inong. HP meulhat, HP 300 bak dada. Huh, cok HP. Mandum gamba ureueng inong. Gamba kamoe agam sipat teuk tinggai bak sabon cak sampan tinggai. Na ureueng agam teungoh dayong jalu sidroe. Hana meungon keupi. Nyan hinan tinggai gamba kamoe agam. Teukeudi tutong pabrik sabon cap sampan ka keu innalillah geutanyoe gamba agam hana lé. Nyan dub maju ureueng inong. Nyan neukalon. Hadirin yang berbahagia, maka cukup parah jahiliyah meunyoe tacerita parah that. Imuzina rata sagoe, lheueh nyan maksiet bangga ngon maksiet, itu jahiliyah. Lheueh nyan nyang leubeh gawat lom, jahiliyah tidak mengenal pri kemanusiaan. Dan meunyoe keu manusia hana yum, binatang leubeh lom. Sehingga binatang-binatang teraniaya. Meusi hawai nyoe pajoh si unta uroe nyoe. Ibeudôh jiteugom unta, jirupah laju, jisi laju saboh pha, ipuwoe laju. Kon bak takue isi, bak pha ju isi. Unta meurubah teuk ka lhèe boh pha inan rubah inan, meulangong-langong han jijak, maté keudroe inan. Lheueh nyan gawat lom buet jahiliyah, meusi ka treb hana ujeuen. Nyan watèe ka treb hana ujeuen, jicok binatang-binatang ipeusapat mandum. Icok ijak brok iputa bak iku. Jiboh minyeuk meujitot teuk. Jitot jiplueng binatang lam padang pasir. Ka jibeudôh asap ka lagèe tutong kapai teubang tu. Watèe jiplueng lagèe nyan binatang ka top-top tajo ka jiplè minyeuk, Allah Taala sangat sayang kepada binatang. Maka brum geupeutreun ujeuen lé Allah Taala. Rupanya nyan ban cara doa lakèe ujeuen jahiliyah. Nyang keujeuet meutika hana ujeuen daerah nyoe, neupeulaku sigoe lagèe nyan, neuplè minyeuk gah bak iku leumo, neupalui di jabrok, neutot, neu-eu. Takot kon ujeuen itreun geulanteue sama mandum. Itu jahiliyah. Maka dalam keadaan lagèe nyan rupa, maka ubena binatang-binatang pun dimeulakèe bak Allah. Sebab teumasok teungku na lam saboh hadis, donya nyoe geupeutreun rahmat lé Allah. Sampoe nyoe hat mantong geupeutreun ujeuen, karena na padum droe ureueng. Nyang pertama, karena binatang mantong irot naleueng, maka geupeutreun ujeuen lé Allah. Binatang mantong ipajoh ôn kayèe, maka geupeutreun rahmat lé Allah, geupeutreun ujeuen. Lheueh nyan aneuk miet mantong item pip dik bak ma. Nyan maka geupeutreun rahmat lé Allah. Mantong na ureueng tuha nyang geuklik teungoh malam karena dosa. Itu, karena itulah maka rahmat geupeutreun lé Allah. Andai kata hana lhèe macam nyoe, ureueng tuha ka beu-o geumeudoa hana lé geumeulakèe bak Allah. Lheueh nyan aneuk miet hana lé ipiep susu bak ma. Lheueh nyan binatang hana lé, nyan preh hadirin yang berbahagia. Dunia kiamat pun akan teuga, akan geupeutreun bala lé Allah. Dan lôn tuan rasa nyan lama ka trok nyan. Baroesa di Jakarta keunong flu burung. Ubena ureueng di luwa nanggroe teungku akibat keunong flu burung, di Cina pembunuhan ayam besar-besaran. Ateueh nama unggas, iték jipoh, manok, manok sehat ipoh, icok ipoh, itiek lam meusén jitanom. Pembunuhan massal ipeugöt binatang-binatang. Nyan barô geupeugöt flu burung lé Allah. Keunong manusia, ka hék jinoe ureueng bubena ureueng kafé bak seumiké keu peunyakét flu burung. Dok rateuk abéh kabéh manok hana lé. Meuheuet teuk manok hana lé. Jinoe tingkat iba manok meuteupeh tanyong, manok pane? Manok Medan. Oh. Adak teukeudi geujak bak rumoh makan geutanyong, "Hai, manok peue?" "Manok gampông." "Ah, manok gampông jeuet, manok kota bèk." Kaya keu ureueng keu manok kota lé wèk nyoe. Mandua rateuk meunyoe manok-manok gampông keunong flu burung, poh manok. Abéh keunong flu burung manok, lheueh nyan dudoe keunong flu kaméng. Ka payah poh kaméng. Keunong flu eungkôt, eungkôt-eungkôt that lé. Nyan preh aniaya ureueng inong hana yum geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neupeutreun sidroe peumimpin nyang adil dan bijaksana, ya Allah." Maka rupanya doa Allah pun geuteurimong. Nyan keuh Allah Taala neukheun, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Han lôn utus gata ya Muhammad kecuali untuk menjadi rahmat sekalian alam. Di Abdul Muthalib, nèk Nabi pih watèe nyan, geuduek-duek bak sagoe Ka'bah Baitullah. Geumeulakèe bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, neubri aneuk keu lôn saboh teuk, ya Allah, beujeuet keu aneuk, ya Allah." Aneuk Abdul Muthalib, Abu Lahab, Abu Jahal, tapi meusaboh hana nyang paih. Cit ubat sakét ulèe mandum. Prokol, peue, Paramex. Terima kasih sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2026. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.